Amasan, hitabang phat pha eipeuva Pathen kathangvah e. April tarik 10, kum 2016 a pat a, April tarik 10, kum 2026, kum 10 chan eipui lhung uva Pathen ahin. Tuni nikho hin, kipah tah in houbung mipite hon decade celebration imang tauvin, hitabang phat pha eipeuva mantheina eikoi uva hatchungnung Pathen kathangvah in ahi. Houbung chapang cha hijongle, lamkai masa hon pan ana lah uva, houbung ana phudoh uva, tuhin amaho mi phabep tahsa mollem in muthei in um tahih jongleu, amahon eina mollem san ta jongleu, amaho jabolna le lunghempina ngailutna le jabolna ipeuvin, lamkai masa ho hapanna jal in, Pathen phattheibohna jal in, hitichun hichan lhung thei in ium uvin, houbung hi Pathen lhagao puihoina jal a khangtouva hichan ilhun u ahi ti hi imu uvin, pan ana la masa, lamkai masa ho jal in jong Pathen ithangvah uvin ahi. Pathen lunglhaina houbung hijing ding le, chuteng le mabana jong Pathen umpi houbung hijing theina diuvin, kum 10 lhinna decade celebration iman nauva kona, kingailutna a kona, chuteng le Pathen lungdei banga hinkho iman jing theina diuvin Pathen in ibonchauvin eiumpi jing tahen. Kipah e. Kipa umin, iphat u hi themkhat ana gei jep jongle, ihethem u hitiuvin, lou thei louva, lamkai lang ho nga ding ana um kha jeh a chu, hung kigei jep ahi ti chu kahin sei masa ahi. Mipi ho chun lungnom ahilou le lungnom mo ti ding hethem mona um thei kha ding jeh a chu kahin minphah masat ding tin, kipa umin, phat u hi ina pat ding u ahitah jeh in program ho in simlhang kate. ECA Church, Songzakhopi Headquarters, Pastorate Area, Church Decade Celebration. Anikho 10th April 2026, Friday. Amun, Houin, ahitan, aphat 12:30 PM. Kin thempu, Reverend Ginkhosiem Singson, Executive Director, ECA. Recording Secretary, Pa Thanglenhao Singsit, Secretary, EYD, Songzakhopi. Detailed program, phat hongtu, Reverend Gouminlun Gangte, Pathen vahchoina mipi in sahkhom ding, All Lopi Pen, Hallelujah. Hichu program kahin simchai teng le worship lamkai hon in lamkai uvin tin, phat lhandoh taona, Upa T.H. Jama Gangte, Chairman, MED. Limna thuphon, Upa Lunkhothang, Houbung Vice Chairman. Chuteng le vahchoi la, EYD. Chuban le ticket, memento, thensona, Minister hung hin tin, Memorial Stone ho akibol talou jeh a chu ticket, memento ti hi hung hi jo ding ahi. Chuban le ticket chungchang a houlimna, Reverend Kamkholun, Church Pastor. Chujou teng le souvenir thensona, Upa Sukholal, Moderator, ECA. Aban le vahchoi la, Nu Lamneilhing, Elias Alhing Baite in hin sahpeh uvin tin, chujou teng le houlimna Pu Mangsei, Haosapu Songjakhopi. Chujou teng le houlim nom ho phat hung kihong in tin, ahin thum a ahin kihetsah jong aum uvin. Amaho jou teng le adang ho jong phat hong ahi. Hin man ding u hung hinte. Chujou kit teng le tilkhouna hi minister pa in hin manpeh uvin tin. Aban le vahchoi la khat ana ngai kit u hitiuvin, Nu Chochong Gangte. Chuteng le kipa thuseina le thilpha bolna Pa L Jamkhao Mate, Houbung Secretary. Phatchaina le anko taona Reverend L Nehkhahao, Area Pastor, Headquarters Pastorate Area. Hiche chung hintin program a chun, achung lang ivet le 12:30 to 2:30 akitin, aban kit na bu neh phat ding pung 3 akitin, ipi hile aphat in hin pui dungjui u jong hung hi thou intin, ilang jong chu ijui thei u le phan tin, ina jui kha thei lou va, ana pung makhai ho tobang, ana chul jep jong le ina kihet them ding u hiuvin tin, tuhin mipi vahchoi la sahkhomna ana nei u hitiuvin, chujou jou le phat lhandohna nei ding Upa T A Jama in hin manpeh ding u hitin, tuhin worship team ho hung lamkai u le kipa um inte. Hello. Mipi Pathen jana ibonchauvin ading soh kei ute. Lathah bu 70, 70. O loupi pen, hallelujah. Kapa le ka Pathen, Pathen hing le bangkim bol thei, hun nuiya eipanpi a, hun thah a ka kinepnau, Lalpa, na lungsetna, na hepina ka chang a tusun, bangma tika ka mu kha ngei lou nangin nei musah a, song jasap chomte, Lalpa, nangin nei umpi a, kum 10 a dinna te vah mang thei dinga, Lalpa, ka program te ho, vah pan thei ta ka um jeh un nangin lopi tah ngaisang takin kon pachat ahi. Lalpa, nangin ko hun nangin a bula kipan a top chan a ei umpi a, program a kimangcha ding te cheng cheng nangin hun panpi a, Lalpa, boina thei tampi te laka pat ei chom khen a boina um lou a, kipak tah a nangin lopi tah mai kon pachat uva, nang lopina na hung chan a, na chate dinga thagau lam vangsahna ka chan thei ngeina diuva ka hun u hi a bula kipan a top chan a ei umpi dingin, na umpina dei in Lalpa Jesu min in ka kon ngen ahi. Amen. Tuhin lemna thuphon nei dingin Upa Lunkhothang, Houbung Vice Chairman, na kou uve. Masapen tein, hitabang phat pha eipeu Pau Pathen chunga kipa thu kahin phongdoh masan ahi. Kasei ding hi welcome speech tiuvin, lemna thusei ahin, hijeh chun amasapen tein hiche chu panin katin chau teng le neocha kasei nom themkhat hin nel ing katin. Tuni nikho amasan houbung in invite ibol dungjuiyin Pastor Jangkholam Doungel, hiche houin thensopa, tunia Pathen in damna hiselna apeh nalaiya, tunia hin ama hung lhah thei jeh in, amasapen tein Pau Pathen chunga kipa thu iseiyin, chule ama jong hung lhah thei jeh in achunga kipa thu iseiyin, khatvei hiche houbung thenso ahina toh kilhon a hung dingdoh kit leu kipa um inte. Mipin, kipa um in, tuchan dia Pathen in damna hiselna apeh a, kum 10 che te jongle, ama jong Pathen natong thei a Pathen in koi nalai jeh in achunga kipa thu iseiyin. Ajole, tunia kin thempu a eipanpi diu Executive Director, Pastor Ginkhosing, ama jong khatvei hung dingdoh kit leu kipa um inte. Office lang ho hi, amo tong ham ti jong phalou a poi hi, hijongle, chulai kin thempu a itepnau, aman jong, atah tunia hi, kin dang ijat man lang hijongle, houbung ngailutna jal a hung kalsonna chunga, ama chunga jong kipa thu isei kit uvin, chule tunia souvenir eithensopi diu ECM moderator, Pa Soulal, ama jong khatvei hung dingdoh kit leu kipa um inte. Ama jong, boi le jong le hitabang phat mantam tah, hiche lai sanga houbung ngailutna jal a hung kalsonna chunga, achunga kipa thu iseiyin. Ajole, tuni chan geiya chulai houbung church pastor a ina panpiu, amasapen Pastor Thanglet, ama jong dammo lheh jongle, hitabang kum 10 lhinna iman theina diuva Pathen in damna hiselna apeh a tunia ilah uva hung lhat theina chunga, ama jong khatvei hung dinpi leu kipa um inte. Ama chunga jong Pathen minin kipa thu iseiyin, ajole, Pastor Bungkhonei hi hung lou na. Ani na a ei kopi Pastor Bungkhonei hi ama hi hung thei lou hin tin. Ei jong le, ama jong Pathen in tuni chan gei hin damna hiselna pen nalai in, Jesu ama jal in Pathen thangvah uvin, ama chunga jong kipa thu sei u hen lang. Athumna a, Pastor Ngamminthang hung dinpi le jong kipa um inte. Ama jong hi chulai a dinga church pastor, ECM insol in, ama jong ahin, ama jong tunia ilah uva hung kha thei jeh in, ama chunga jong kipa thu sei uvin, chule Pathen in damna hiselna ape nalai jeh in, Pa Pathen chunga jong kipa thu sei uvin. Alina dinga, tuchan geiya, tutua ei kopi u, Pastor Kamkhulun, khatvei hung dingdoh pi le kipa um inte. Ama jong Pathen in damna hiselna apea, tuni nikho a ilah uva hung kha thei jeh in, ama chunga jong Pathen min in kipa thu isei uvin ahi. Chule tunia VIP houbung lamkai ho, mun chom chom a panin, eiho headquarter area sunga, AWC lamkai hita hen lang, chule mission a hen lang, department chom chom, women department a hen lang, EYD a hen lang, amaho jouse jong tepna lekha ina peu ahi, tuni hi nisa tamtah hung, amaho jouse chunga jong Pathen min in kipa thu isei ding ahi. Aban le, tunia project koi la hihen lang, khosung mi, houbung mi hijongle, tunia hung ho jouse chunga avel in kipa thu isei ding ahi. Aban le, tunia hung kalsong, haosapi jong, haosapu hi hung lou hile kidong in, haosapi jong hung jao thei lou a hung thei jeh in, ama chunga jong kipa thu isei uvin, khatvei hung dingdoh pi le jong kipa um inte. Houbung mipi ho jouse hen lang, jet le vei a hung kalsong ho hijongle, nabonchauva chunga, i Pau Pathen min in salam kahin bol e. Ajole kavel ding lou ding ahi jeh in, iphat nung lou in, kimo behseh lou ding ahi jeh in, kipa thuseina themcha khat hin nei ngal jeng kate, navel vel a din sangin. Songgi, Tuibong houbung hi, hiche Songja houbung a dinga, athimpi gu tabang ahi, boina hahsatna akineina jouse le, akom uva isei ho, ithum ho, kiphal tah in eina pepe uvin. Bench hi houbung in 30 bou akisem thei in, tunia bench itoh ho hi, adang se hi, Songgen ho, Tuibong houbung in eina peu ahi jeh in, tuni hin Tuibong houbung ho jouse chunga, houbung mipi ho jouse chunga, Pathen min in kipa thu isei uvin, aban le Pijang houbung Mission Department in kum khat mission fund aman nauva konin 30,000, najah thei thei uva najah ding tin eina peuvin. Hiche bana chun missionary box jong ijat ham tah eina peuvin. Tuni hin Pijang houbung ho chunga Pathen min in kipa thu isei uve. Kakipah e, chan chu tante. Limna thusei jongle kipa thu chan ham khat toh ahin gong tan. Aban na chiu hitiuvin, vahchoi la program a bangin, vahchoi la sanna EYD ho ana kou hitiuve. Chun ichai chai le, Deacon Memento thilsona Minister pan ahin nei ding jeh in, apoimo ijakai ho, finance ho jong ana suhtoh dingin hetsah ahiuve. Pathen lungsetna jal a, houbung kum 10 Themna lopna program a hin, khanglai ten jong Pathen vahchoina dingin, Ebenezer ti la kahin sah diu ahi. Decade memento thilsona hi, tunia Minister Reverend Kinkhosim, Executive Director ECA in ahin manpeh dingin ama phat ahi. Pau te jing tuni hin. Pathen phattheibohna, Pathen puiboina ichang uvin. David in solchah ho thilbol ivena ahile, Pathen lengkhu theng chun David in ama khang a dingin thilpha abol in athi tai, ti imu e. Tuni hin ikhang ikhang uva dingin, Pathen a ding le alenggam a dingin isapoi uvin. Hitabang ham chun tunia hin, hiche Songta khopi ECA Church ina phudoh uva, lamkai masa hon gelkhohna neiya, phat le thum ngaitona, sum le pai ho ana seh uva, tunia hi Decade Celebration kum 10 ahinna hung thei a, eipui pa, masan pa Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Pathen lengkhu theng mun khat hin sim inge katin, Samuel khatna bung 7 chang 12 hin sim inge kati. Samuel in songtun khat alan, Mizpah le Jeshanah kikah a aphutdoh in, amin jong Ebenezer asah tai. Ajeh chu hikoma hi Pakai in eikithopi u ahi, ati ahi. Hiti hin Philistine te chu ana sunem uvin, Israel gamgi sunga ahung se tapouve. Samuel hin laisen Pakai in Philistine te douna aban thahat aji ding jengin ahi. Pathen in athutheng simnau chu ichan uva hin Pathen thupi tahen. Hiche Bible chang iga simnau ahile, amaho choir hon, church choir hon vahchoi la isah nau a chun, Ebenezer, hiche chu ipi, ipi ham iti ahile, Pathen in ichan gei hin eipui tauve tia melchihna dinga Samuel in ana phu ahin, Philistine gal ana sat in, hichun gamlah a chalbeh in, galmite johsah chu Pathen ahi ti ahechen behseh dingin Samuel in Ebenezer chu ana phu ahi. Tunia jong hin kum 10 Hiche ECA Church Songta khopi ana kiphudoh a pat na, kum 10 chan hin pui a, tu khanga hitabang kipana maicham sem thei a, tu khanga um ho hi apuitu chu Pathen ahi. Hichun tunia hi amelchihna khat, Ebenezer kiti song khat chu, Pathen mina hon inei ding u ahin, tuna in memento khat, anung jongle, hiche hi melchihna inei ding u ahin, tuni hin, hiche memento hi, insuna inei ding u ahin. ECA Church, Songta khopi, Headquarters Area, Decade Celebration mang thei dinga, hiche houbung ana kiphudoh a pat na, Pu lamkai, ana masa hon jong ama khanga dinga, panha tah a ana lah cheh uva, akhanga mopo hung kikhel jongle, tu khanga hon Pathen in eipuihoi nau, ikipah uvin, kum 10 gei man ta cheh uvin, hiche lopna maicham khat in sem uvin, hiche hi Pathen in Songta khopi hi ana phutdoh in, ana puihoi in, tuni chana hi akaihoi a puihoi ahin, Silver Jubilee hihen lang, tengle Golden Jubilee hihen lang, tengle Diamond, Platinum, chu jouse, Pakai Jesu ahung touna ahile, hiche jouse mang thei ding jong chu hiche houbung jong hi Pathen in phattheiboh hen ti jong la seinom in, tuni hin hiche memento hi Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin Pathen sun kahong tan ahi. Kicheina kipe in, cheptena hung kiti in, sangtang kate. ECA Church Souleikhopi Headquarters, Outer Area, the 10th anniversary Decade Celebration, 10 April 2016 to 10 April 2026. Theme, Build Up in Christ. Colossians bung 2 chang 7. Dedicated by Reverend Machim Singson, Executive Director, ECA, on 10 April 2026. Pathen koma kipa vetsahna in kum ga veng uvinte. Pathen henga taona, taona. Ading thei thei ding hitin taona khat nong hite. Van le leiset a sunga thil jouse sema keiho eisem uva. ECA tia kiminvo, nachate kiloikhomna. Nangin nakipudoh patna, mun chom choma kiloikhomna kanei nauva, houin kana tauvin tunin jong. ECA Church Souleikhopi jong 2016 na ana kipudoh chu. Nangin ma napuipeh in, hahsatna le gentheina le lhahsamna jat chom chom um jongle, lou mang louvin nakoi in, hatah a natong thei dingin nangin phattheina naboh in, akang akang a mopohna nanei ho, atang dungjuiyin kikhelpeh jongle, atang thah dungjuiya mopohna nei ho, nangin lunggulna napeh a, lha le jung chihna ho napeh a, kum 10 chan gei hung kai tauve ti kahet jeh in nakoma kipa thu kasei uvin ahi. Hingjing ka Pa Pathen, tuni hin kakipah tah jeh uvin, hichan gei lhunna dinga jong hin Pakai, kilungtona, support tona, kithokhatna kangaicha uvin, aphat phat a kangaichat ho neipe jeh uva, tunia sunga kai ho hin lang, ding le toh vaihom ho hijongle, itobang kit hi bol thei kahi ti kahet jeh in jong nakoma kipa thu kasei kit uvin ahi. Hingjing ka Pa Pathen, tuni hin kum 10 channa kipapina in, namin theng in, namin theng panin thensona kahin nei uvin. Jong hi Pakai, nangman Israel te nana pui a, Philistine gal nana satsah, nana josah, Samuel le aloi ho kipah in, Mizpah muna song, Ebenezer song, hichan gei hin Pathen in eipui ati, vetsahna ding song ana pudong. Tuni jong hin, kum 10 chan gei eipui uva nangma bou nahi ti kahetna jal uva, hiche kahin bol u ahi ti kahet jeh in jong nakoma kipa thu kasei kit uvin ahi. Tunia hi Pakai kum 10 ding hilouva, mi ahem phatpi kanei ho, Silver Jubilee kum 25 alhinna hihen lang, Golden Jubilee kum 50 alhinna, hinla Diamond Jubilee 90, ahilouleh 75, 70, ti ho, aphat phat na, nangma nahung louna ahile, namithengte nalhahtouna, kipoh ahilou lai ahile, nangin hiche kamu diu jongle, hiche phat hoa chu nangma min loupi napeh a, nangma vahchoi thei dingin phat phat a nanei peh ding jong nakoma kahung tauvin ahi. Tuni hin Pakai, keiho kisolpi ding aumpoi. Nangman neipui leu leu najal uva hitobang phat mu kahi ti kahet jeh in jong avel in nakoma kipa thu kasei in ahi. Tuchan neipui toh kilhon a hi mabana neipui peh uva, hiche houbung hi houbung hing ahi a, Benton tah houbung ahing ahi a, hingle missionary houbung ahi a, hitia chu Pakai nalenggam a dinga, tha le jung thanom tah a sep le, ahilouleh angaituna phat ho pedoh houbung ahi theina dingin nangin ma pui jom peh din jong nakoma kahung tauvin ahi. Maicham kahin sem uvin, hiche maicham lang hi Abraham, Isaac, Jacob maicham nangin phattheina naboh a, lei phattheibohna le van phattheibohna chan mang uva, hiche houbung a ding hihen lang, houbung mite a ding hihen lang, hou lamkai ho a ding hijongle, mabana jong lei phattheibohna le van phattheibohna nanga kona kachan jong peh nau ahi theina ding lungset tah in hiche maicham thil hi neisanpeh uvin jong nakoma kahung taovin ahi. Tunia namin loupi a hiche pansana a katoh ho jouse jal in kakipah uvin, nangin mabana kakalsonna ding ho vang neiumpi a neikaikhom diuvin, eihuhhing a Pakai Jesu min in kataovin ahi. Amen. Taote. Tuhin ticket chungchang houlimna Reverend Kamkhulun, Church Pastor, aman chiphat mang dingin kakou tauvin ahi. Amasapen in, tuni nikho pha eipeuva, mi hichija Pathen thangvah khom dinga ihung khom uva, hiche PCA Church Songja khopi kum 10 lhinna ticket celebration na program a hung lha ho jouse, chuteng le itobang phat pha eipeuva, phat loupi tah eimusah u Pau Pathen ahin, amasapen tah in Pathen min theng thangvah uvin ahi. Chuteng le hiche Executive Director, Minister, tunia program a Minister a eipanpi u ahin, souvenir eithensopi diu Pa Sokngal ahin, PCA Assembly Moderator, chuteng le lamkai masa ho, tutua lamkai ho, Pastor, houbung upa, nu le pa, pi le pu, nungah gollhang, naiya gamla hung khom ho jouse nabonchauvin, ken jong ngailutna jal in ticket chibai kahin peuvin ahi. Kakipah in, jouse jong kipa thu seina jong hung thum na jongle kipa thu tah in me jap jap mai thei ahin, ticket celebration kiman ding dan thu hi chomlam tah in sei kating. Nisim 10 April kum 2016 ma, hiche lai houin Pathen houkhomna dinga, PCA houbung dinga ana kithenso nikho a pat in, tuni nisim 10 April kum 2026, kum 10 hi phat jouse hin ana kigeldoh jou pon. Hijongle tukum bou January tarik 4, houbung assembly nikho chun agenda ho jong chai ahitan, AOB a nute langa hon ahin phapouvin, tukum hi kum 10 ilhin nau ahitan, April 10 khu ipi ilo uva pha am, maicham maisem uva pha am ti chu kiphalam tah in nute hon ahin lhun uvin ahile, assembly ni chun houbung mipin aphai kum 10 ilhin nau hi Pathen thangvah khomna in mang u hite, maicham khat sem u hite ti chun, hiche detail program hin gong ding le ahin deljui ding a chun Church Committee in ahin boljui diuvin ngansena akipen. Alangkhat a igel a ahile kum 10 lhinna ti hi chate naote birthday hi a common in, houbung kum 10 lhinna man ti chu koi behseh umlou ahi. Hijongle ikipah uvin, iman tei u ngai inte tin, Church Committee in ahin kideljuiyin, January sung la chil tan, February a jong program atam jeh chun imacha gonna phat aum thei pon, March last week lang ahin Church Committee in kahin gel uvin ahile, aphai assembly a ina sei u chu, maicham a sem ding itiu jong ahin, eihon thanop manin lentah in gong jong leu hen, Jo, ijo lou jong chu, chu ma hin. Ajou le maicham a sem da kiti pa chu, hung boi kha ti ahi jeh chun, jang kai lam lam in, mang u hite. Ajeh chu, sun le hin, tuni dung bang Friday jong ho hi, working day ahin, office kai, chuteng le chate naote, school kai, ahin koi pa behseh umlou ding ahin. Hijeh chun nilhah teng le mipi houin kai khom u hitin, kipana maicham khat sem u hitin, hitaute, ti hi kagel kit uvin. Lentah a man ding a chun kagong uvin la, chu apoina temtem um jeh chun, hiti ding chun kakithulu kha uvin ahile, ajing mathai a pat chun, kagel kit uvin ahile, ahin photo nu te mama hi, athanop nau, maicham ati vang uva chu, phatlam jeh a sei u hi ahin kihe dai. Athanop nau, kipa nau hi suhphulit kai ding, lentah a loupi tah a man ding ti ahin. Ahijongle, houbung mipi thanopna le kipana chu, aman dan, ding dan chu, program akigon lou lai jeh in, vet tha dingin kahin gong uvin, kahin ve pha uvin, phat hung kei sang tan la, March tarik, last week lam chu ahitan. Kigon na ding phat chin bit nai lou pon. Kigon ding dan chu song jong tun ding. Chuteng le, lentah a, houbung chom chom a lamkai ho jong bol ding. Chuteng le souvenir jong bol ding. An neh khom jong bol ding tin kahin gong uvin kave uvin ahile. Houbung chapang cha kihi nalai jeh hin. Program lentah a kagon ding jong hi akilhasam nalai in. Song chu kiphut nom jongle, houin ho jong hi permanent behseh lou lai, temporary ahin site ding dan jong hi kagel uvin ahile, ahipoi. Song chu memento dan in, min a gamu thei dingin, tuni geldohna in bol u hitin, nunao chapang, chuteng le, khangdong ho, houbung mipi, ipi an ga neh khom a chu, sida ham tin, an neh khom ding kahin gong uvin, expand kahin bol uvin. Souvenir jong hi booklet a bol ding ti jong kana gel uvin, but booklet iga ti ahile chun department wise ahin, houbung lamkai masa ho ahin, chuteng le adang dang ho ahiuvin. Houbung thusim hi kum 10 cha ahi vang ahin, koi lut ding, sut lut ding, ga gon uva ahile. Lentah a, bol a souvenir lhingset a chu bol thei chu ahin, hijongle, kijapi um jeh kasa kit uvin, a size chu neo jongle, figure ba sum a gun lei ba ti dan uva chu neocha pah then a, asunga thil kimkei a koi dingin, kahin gong thei kit uvin, hiche, phat hi apichil mama jing tan. Phat hi apichil mama jing tan, hiti chun, souvenir jong hi press a ipeh got le, bol man lou ding hi jeng. Koimacha in eibol man peh talou diu hi phat in. Meeting a chun souvenir committee kakilheng uvin, hiche chun souvenir committee kakilheng uvin, amaho chun eihin boipi tauvin. Typing setting, chuteng le binding, chuteng le cutting, ima jouse chu kahin bol uvin ahile jan ni jan thum hi, khovah kei kei a na toh uve. Hiche ho jouse, tuni lap dinga, chuteng le, neh khom ding jong, ahilou le bong tha ding, gan tha ding jong kahin sei kit uvin ahile. Mi lhen a, lhacha ding lhen ding chu, dei bangin, akibol to man thei tapon ahile, tukum a hin assembly a chun Christmas Mass Committee ti kahin gong tauvin, amaho lah hin rehearsal bolna jong hi Christmas teng le noptah a, jam bol ding dan, hai ding dan, gan hol ding dan, an hol ding dan ho, hetthem theina ding un rehearsal dan in jong, tunin mang u hitin tahi, kakithulu bang uvin, Christmas Mass Committee ho chu, Mass lam mo po po mo po dingin kapeh kit uvin, ama fel tah in, Itup chan in ahin bol uvin, ikipah uvin. Tuni hin ginjat pha lou, jani chan a jong chun akigel in jing le hin go nei dil di vem, go aju dem, go ju le nomo de hi ti hi akigel in, taona toh thu in, imang dingin taona kimang in, boina um le hin, go jong ju louvin, Pathen in phat pha eipe uvin, tin phat pha veng te ni mang thei uvin ahile, kipa um kisa in, tin le, souvenir chungchang a hin, sunga lamkai masa ho, bit ding u le, suklut ding dol, koilut ding dol, ahilou banga kikoi lou jong tampi um inte. Emergency a kibol ahi jeh chun sutkhel jong tam inte, suthai jong um inte. Hijeh chun akibol bang banga hi, ahoi jeh, apha e tia, ikitosot jo tiuvin jong, ka tem nom in. Abol ho, aboipi ho ma hi, atamjo hi newcomer ngen akihi jeh a chu houbung thusim kum 10 cha ahivang chu ahet jong kium lou. Ahivang mi kidong le, kidong le, akilakhom, kilakhom a kibol ahin bol kit jong khan tin. Ana kihet thei mo hite ti chu kasei nom ahi. Teng le tuni a dinga, ngailut um tah Executive Director pa, Minister dinga kitemna hin, pa, pa helin, eina noppi un houbung ngailutna jal in, kipa um isa lheh jeng uvin, keima, iman in jong, kipa thu ka phong in, chuteng le souvenir eithun sopi diuva, isa Assembly Moderator pa, Solam jong, ama jong, kipah tah a, kitemna eisan diu, kipa uvin. Chuteng le tu chunga hin, gel banga chu, working day hi toh kilhon a hung ho hin, itia houbung mi jong hin lhom kai uve ti jong um mai thei in tin. Pathen ni le khun, houin hin eidoh ji lou ve. Chate naote school kai ngen ahi ji uva hi, chapang ho um lou le hin chu, chilte a ga tu le, themkhat houin hi hung lim toh kilou ahi. School kai ho hung tou uva ahile, pam lam chan chan a kigol doh jiu ahi tan. Ipi jong le nei chi jat jat na hung uva, hung kipapi talun ken jong kipa thu kasei in. Church, ise Church Songjakopi, Decade celebration kibun lona chomlam tah a, gasei hin loi le pai toh khompi ho jong mopohna lam chea thanom tah a pan ala ho kamu na hile kipa um kasan, Pathen in eiching u hen lang, mabana jong Silver Jubilee, Golden Jubilee, chuteng le Diamond Jubilee, Platinum Jubilee ho hi man tou peh uva, houbung hi Pathen umpi houbung hi jing theina diuvin, Pathen in phatthei eibohpi jo hen chu chomcha kasei nom hi, kakipah e. Kum 10 chan ihin puilhou u Pau Pathen velin ahin thangvah in ahi. Tuni Pakai kum 2026 lha 4 hinna nikho 20 hi Pathen in ECA Church Songja kum 10 chan dama ahin puilhou u, Pathen phatna ho le Pathen puihoina ho, Pathen min loupina ho phondohna dinga hiche thusim ho kisuhlutna souvenir hi Pathen min loupina ding le hatchungnung Pathen eipuipau minin hiche souvenir hi ahin theisoh ahi. ECA Church, Songpati, Headquarters, Pastorate Area. 10th anniversary decade celebration, 10 April 2016 to 10 April 2026. Build up in Christ, souvenir. Songzakhopi ECA houbung kum 10 chan ahin puina, melchihna, tuni nikho hiche decade celebration kaneina mun uva hin souvenir melchihna lekhabu jong lamkai khat in ahin sem uvin, thengsuh thei in kamu, kakipah uvin, amin loupi ahi. Hiche souvenir hi houbung mipite ho amu teng uva, kum 10 nangin nahin puihoina agel u, houbung a dinga jong hiche souvenir hi kingailut kilungsetna athah a nang puihoina achanna amu uva, nang koma kipa thuseina, chujongle nang min loupi phondohna ahi. Hiche souvenir hi asim jouse, chujongle houbung mipite nangin phatthei neiboh peh ding uvin, hiche napuihoina maicham ahin sem u, nangin neiboh peh ding uvin, eihin Pakai Jesu Christa mina kahin thum ahi. Amen. Hiche souvenir tutua Pathen phuna khanna in nei bik pau, Upa Soulal ECA Moderator, in dingdoh peh uvin lang hiche hi. Ama pi uvin, cheo teng le Minister pa, Executive Director pa in dong. Lamkai hon pai uvin lang, amani pedoh uvin, chuteng le usher hon, ilanga lamkai ho, ilanga pate ho, lamkai ho hi. Ho mu tin, cheo teng le, Usher hon nunga ni ham chu hung uvin tin. Ilanga lamkai ho, pate ho, khosung mi ho hin, pama usher hon, iche doh teng leu, in khat na, copy khat khat kiti ho na kila, pamei tin, itham khat na, ingaichat uva hi, ikihetto peh thei diu. Ahi nei te chu, ti hin lang. Andi. Souvenir chu ibonchauva hi iget nom jeng ding u ahitan. Ipi hile, ahung kihop dan dungjuiyin, bethei thei jong veu tin hilanga program abei naipon, nang jong hi attention napeh u hitiuvin. Vahchoi la, Nu Alhing Baite in einsahpeh ding uvin, ama hi nakou tau hitiuvin, chujou teng le hin, houlimna phat ho hung hi ding ahitai. Tuhin, Nu Alhing, nakou hitiuve. Program aban che masangin, kaga seinom aumin, souvenir chu themkhat changlou lang ho chun nopmo sah diu ahi kahin sei doh ding khat aumin. Ajouvin, church pastor pa in themkhat ahin kisei tan, press a kipe pon, hiva hin editorial board ho chun theitop a kisuh in, church computer printer ahin, chule, board member ho a kona printer le computer ho jouse toh kithoa hi, hilai church sunga hi kiprint ahin. Ahi chu hung kiprint in ahile, alou theilou a, tuni lam dinga hi hung kiprint in copy hi 150 kiti hin akive leu chun ahinla, 150 hi kibind chai man lou. Hethem diu hin ti kasei dan chu. Ahi chu binding and cutting ho jong keiho cheh kakibol jeng u ahi jeh chun. Hia chu ahung sese hi copy khat cheh. Eiho church member hilou ti tange, outside a kona hung ho hi hung hin tin, ushers ho in, hilai a hin, eiho houbung in sontina min list hung la uvin tin, tua hi avet nom tah ding jeh uva chu, in sontina nahom nauva, melchih thei dingin, tick ana bol thuthu uvin lang, mipa lang ham, minu lang ham, achang dinga lom a, family khat na khat chu, nana hop pan jeng thei uve tai, amaho hung kila diu tile program kichai lang peh hung hi ding ahin, tu pehna jong ave nom ho a dingin, hichu, hung la uvin lang che a list hi, amelchih theina diu ahi chu khonung le, ham ti a, ana chang lou a kihei um thei a chu melchih ding. Ina tunia hung man lou ho jong ti ahi e. Hia chu, copy khat khat bou chu family khat na chu tuni khoa dinga hin kibol phot nalai ding ahi ti pa chu ahin nakihethem u hite ve. Vetkal ngah lou, ahilouleh simkal ngah lou ho jong chu kilhah, ito khom ti ho chu kilhah dil dil phot diu tante houbung member ho chu. Hichu kahin sei hi hen lang. Tuhin, houlimna phat ho hung hi ding ahitan, chua hin houlimna phat a hin amasapen in program a chong ahi tot tot lhonin Pu Mangsei Haosapu phat ina pe ding u ahin, ihamtia ama hung lou hijongle Haosapi Pi Hoinu aman phat ahin man dingin phat pe taune. Haosapu. Hung kipe to nom nom jongle amaho, hiche phat mang ding chun pe phat tauve. Amasapen in tuni, hiche Songja ECA Church ahung kiphudoh kum 10 hin tate ho Pathen in, damsel a houbung lamkai ho hen lang, houbung mipite hijongle bonchauva Pathen in dam a eimusah jeh in Pathen thangvahna le loupina kahin pe in. Chubana chun hiche church ana kiphu til laiya, pan ana la, Pu Thang le ama jong hi kagel a le tuni nikho hin kapu jong hi ana dammo jingin hiche houin kisah masang a kipat hin ama hi nasatah in pan ahin la in, pan ana lah na tia ho, ahilouleh abul langa imacha, aum nailou, church ho, houbung, houin kisah na masanga kipat a, kapu Thang le hin, chubana kapa Jangkholam amani jong, Pathen in tuni chana damna apeh hon a, tuni kum 10 kiphu chan ho amani jong, damna anei hon jeh in, amani jal in jong Pathen thangvahna le loupina kahin pe e. Chubana chun, tuni hi, Haosapu, ka inneipu hi, ama hi tohtho lang hi athanom in, seitho ahilouleh program a kakitun hih kit ti ho hi ama ahipoi, hijongle tunia greeting message kum 10 lhenna a, hiche laibu nga hi asim nailou jeh ham kahin ding jeh uvin, aman hiche greeting message asot pa hi hin sim lha in kati na. Hiche chu aman an wish na pa chu hin sim tha in kating. Amasan Songja ECA, Songja Khopi ECA houbung kum 10 hinna lom thei dinga eihin pui uva Hatchungnung Pathen thangvahna le loupina kape e. Kum 10 hinna lomna hile Pathen henga kipa thu, kipana maicham sem ding tohgon, hin gong toh lamkai ho jouse chunga kipa thu kahin phong e. Chubana houbung kiphudoh a pat hung lamkai masa ho hihen, tuni geiya hung lamkai department lam chom chom a hihen, pastor ahin pohpeh ho jouse nabon, amin cheh kiphai hih jongle, nachung uva kipana, Pakai Jesu min le min in kipa thu kahin phong e. Tuchung, tunung tubana jong natoh natham nacheh uva Pathen in namapui jing uhen, Pathen in nalampi jing tauhen, kadeisahna le kataona ahi jing e. Amen. Hiche Haosapu in tunia greeting message asun pa chu ama hung jao talou jongle houbung mipi ho jouse het dinga chu kahin simlhah in tin. Chubana chun, tuni hin houbung te kipa thilpeh neo khat kanei nom uvin. Hiche kahin peh nom chu, hiche hi phung ahi na, tohna tabang in neo khat kakisei le, chulanga toh khat la le ni akitah in, chulanga phung khat itah uva le hin, neo khat phat mang ding ho jong time manage dan na ithip kha diu ham ti chu kahin gel jeh a, chu kahin choi hin tin. Tuibong ECA lang pu biham changkang khat in, taona mang ding pa in jong taona aman le, kichai jing, ahilou le phat man dan hi manage dan kona kitup chat chat jing. Chulanga kapu Solal atouvin, ama vaipohna hijeh ham kitup chat jing, fal khat in aum jin. Chulanga jong hi neo khat itupi thei diu ham tia chu pu hi kahin choi ahin. Kei chu kahung kiha khop poi. Kimkhat khat chu nasei a le taona mang ding ho jong houlim teitei. Ipi ham phat neo khat ga chang ho jong, minute ijat mang khat alu teitei ji in na. Kikhop khu anong kai ji e tin chi jeh a chu. Hiche World Cup kahin choi pa hi themkhat time manage dan. Kapu Solal in abolna pa hu, Tuibong ECA lang, alen lang pa na. I mother church ho hijeh chun amaho pa ho ihon jong neo khat ilah thei uva, time manage dan hi ithip kha diu ham ti chu kahin gel in tin, tohna tabanga kahin sei hin tin, tuin kapa in ahoulimna phat, houlimna nom, asei nom ama le, ama in phat chomcha kapa in la in tin, ajeh chu phat chomcha lou ding ham kati le, Silver Jubilee phat hon amaho hin itih mong mong dei tai na. Tunia hi asei mong chomkhat chom hi ama jong le, asei teitei chu pha kasa in, chujeh chun kapa hung dingdoh in tin, chulanga ama in phat hin la in tin, hiche pehdohna bang hin nei le pha in tin. Houbung Pastor pa, Pu Kamkhonun hin tin chu ilah chu ilah pha in tin. Sim kan sei ding hi lam chom kei tabang khat kan sei ding. Ngai da tabang, ngai nom lam. Songja kiphut til jing kan gel le. Hilai gammang lah ana hi in, akibol til lai in, thing le bu tamtah ape in. Akibol lai in, hilai khosunga cheng ding hin, pastor tamtah hinna, nungah gollhang tamtah hinna, minu mipa damna, hiding in, taona ana kimang in sung ahi. Kaboncha. Ahile, hiti ka taona nga ho hi, alung e ti, Pathen koma ka sei ahi. Tuchun tuni hin, kipa um lheh jengin, minu mipa jong atamin, nungah gollhang jong lasa them, thusei them, pastor jong tamtah na um tauvin, tuchun kipa um lheh jengin ahi. Ahin, tuni hin, kum 10 lhinna nikho iman u ahi. Ahin, kum 10 lhinna nikho iman u hin, apa le anu chu koi ham? Apa le anu koi ham iti le, apa hi ECA bulpi ho ahi. Anu hi Songja houbung mite ho ahi. Hijeh chun Songja hi, akhosunga Songja, Mangsei le Hoinu, khohop nei lou. Amun hi, ECA bulpi te ahi. Hijeh chun, hiche ho hin, sum le pai ana hahsat jeh a chu ECA te kichohsah ahi. Hijeh chun, hiche ho hin nei ngai. Kei jong, houin kai a interest thanom tah a kalah ding hi kagel lai pon, kalah thei ding hi, ti pon. Pura icha mi na kilhunga, jachat tabang, jachat lou tabang a um na kaum. Hichun, kum 10 lhinna nikho iman u ahitah le, song neo te khat jong iphu thei uve. Hichun, hiti houin kibol til lai hi, kum 2016 kum ahin, January, February, March, April. April dunga kilut ham, kihong ham. Ahi, kihon min jong kei jong kaum pon. Hichun, hiti nia kilut kihong ham, kihong kahe pon. Alha vang chu kahe. Jongle, hiche hin, insung miten, interest kipah tah a kalah thei lou nau hi ipi ham itile, amun hi, akihou khot a kona amun kinei hen lang, kisa doh hile. Chuban sum tamtah, sum tampi kinei jongle, lutsa in, phatah a kona natoh ding, lunggel khat ahi. Chuban hin, akigel le, ECA sah langa kakai nau chu akilhasam thei pon. Hichun, tah jong, thilgon le natoh tamtah nei ute ti vai le, ECA bulpi te, agon a, building hi jong le, nakisah lou le. Hichun, anu le apa, anu nahiuvin, apa chu ECA bulpi te. Hichun, ti vai le, panlahna le ahilou le, ngailutna tah a natoh ding hi akigel thei pon. Hichun, ihounau Pathen houin ahi vang. Hichun, kei jong kakipah vangin, kajah chan, hichun, koi tabang khat in, akilahna houin ban lou ipi jong ahung bol ham ti jong isei mai thei. Hichun, akah le kakipah ma, akah le kipah lou. Hijeh chun anei lam jeh a bou hi kakipah ahi. Agamla jeh a chu sah langa khu kakena kamu a chu ti bou hi para kachi. Hijeh chun hi hin, ta ima khu a toh ding kham ding um le. Kei sei lama chu vang hi pon chu ati ran tho chu. ECA bulpi te houin ahi. Songja a hung cheng, gam le lei a um in kichoh, lou kichoh a cheng, kikhom hon ahi. Hichun mi tamtah vang nei khom ka ahi. Hichun keima ho lahna gam, keima ho chohna, chohna gam a kisa doh hen lang le. Tun isa, ECA kikhom hi, in 10 val ahi. Hiche vai kikhop diu ahi. Ta, thu akipah le vai kikhom soh kei ding. Tuhin akisei le. Nangho gam chohna ban le, nangho houin ban le. Ilam ko isei ding. Tuhin koima akithum. Ta, sahlam ho gamla tah a va, adai dai jeng tamtah aum. Hichu hin pen, tuna chomcha kasei jong chu, kasei sel. Na ngaidam kasei pah nung, ngaidam nung kasei nung, tu chai tu chai, kati pah e. Haosapu in pohnatna ho, gelkholna ho, chan ham khat eisei diu, hetthem diu katahsan in. Tuhin program abana hi, houlim nom ho phat ahin, hijongle, in ahung kihetsah ding tantin, aum ho hi hin pe masa ta ding katin, adang ho chun nangah jap u hitin, pan ei kilhah diu hi. Phat chu iman nom chan iman diu hijongle, chava hetsah ho in het. Amasapen in, nute taokhom ho, hilai Songjakhopi ECA houbung a kon hintin, abana, area AWC hung hintin, aban le, Tuibong houbung hung hintin, aban le adang ho na kou kit u hitin, tuhin, nute taokhom ho phat pe masa. Kipa umin, nikho pha le damna mantam eipeh pa Pathen min theng loupi pachat in um hen lang. Nute taokhom ho, Songja nute kahiuvin. Haosapu gen dan chu, neocha, haosapi kan thu gen lou det ahi. Hile le neocha lou gen katin. Jeh tah hi apa chu, ECA Center Office ho ahi ati chu, Center a te ahi ati chu, adih le adih in tin. Ahile le keihon, tunia kahung hi ding ui, te dungjui chun thil jouse hi abul um ahi jeh in, tunia hi abul bul ho chu, neocha hile le, taokhom nute hon kipana jal a, memorial tobang a nana chin ding u, muffler khat khat ti ti tan tin kahung ohsap ding u ahin. Kavah gen nom pen chu, abul te chun, houin hi, ikhang a le na kimu talou em kati le lahpeh, eina getsah u ahi, lahpeh noiya, eina kikhopsah u. Kahung tang un ahile tuhin, lahpeh mu ding um tapon, Pathen in eilungset un lang lang in cha imu tauvin. Pathen loupina chang hen lang. Abul hon pun ten vang, lahpeh ana pun u. Kangaito le, ka in keng a hung KBC ten abul hung put un, in a hama pa nom houin asah nai le. ECA te a kicha ga ding hi o kati. Kicha ga jal u le intin, hile le Pathen min in kingaidam un. Tuni hin kipana jal in, abul insung inkon khat le abul a um a, houbung le abul a um a, tobang a chu thil jouse abul um ahi jeh in, i houbung kiphutna a, i pastor te ho, tunia hung khom ho, thilpeh neocha cha kapeh nom u jeh in taokhom nute ho chu kabon un, hung ding in kating un. Jeh a chun ken amin ho hung sang in katin, tua hi, Upa Lunkhotang hung intin, amasapen in houbung a kinga vice chair le ahin, aman muffler khat hi hung kipsah le, upa chu in e, ken hung nohsah e. Abana Upa Sukholal, Tuibong a pa, intin, vice nun, abana hung kit tai tua hi. Abana Upa P Jama, ama le hung intin, muffler khat. Abana Upa Thanglun, aban ban in tin, jan jong ding tang tang le, ding lak na le, thei thei na la un tin. Aban in Upa Seiman, Central Church. Abanin Upa Kupthang. Ama le, ama khat hung kisan in kipah in e. Abanin Upa Seilam. Seilen. Upa Seilen. Seikin. Ajih dan dan kati le kamu keu. Upa Seikin. Tunia dinga, chachen chu kamu doh cheng kon jih ka ko hin. Ko tabang pastor hilou upa hi kahet khel kha um le le, nangho a dinga le kakep nalai mai. Lungset takin, kei kahi tin, hung ding leu chun, i pang min, ajeh chu tunia hi, i houbung bul pute chunga, thilpha bol nom kahi jeh un, kahet khel nom kha le pastor hile, upa hile, lungset takin, eihung dingsah dingin, hung gen e. Aban hi, Chochong, pe thang kati na man kha ti dan dan in hung tan e. Kim khat vei vei den kila vei kati na ban, ban chan. Ko se se. Kipa um in tuni kum 10 lhinna thu um, Pu Doctor Chimai Cham sim thei dinga imu hi, tute tao khom ho hin, akigel in ahile, kipah mama jeng in chijeh ahi. Mary in aphalai cheng alhen a, aneisun, Pakai a dinga anatoh a, akeng asotpi banga, tuni a hi Pakai lhacha le upa ho chunga, taokhom nute hon khosunga, veng sunga Wednesday ni jingkah seh le hin, pung 7 a hi, kitaokhom a, thei khamkham a, nute hon nangho chunga, Pakai Jesu Christa chunga kabolnau vetsahna a tunia hi, ticket melchihna kahin bol u ahi ti toh chun kaga sei ve hintin. Tuhin, houbung sunga, mi tamtah hi het ding kinom hijongle, akihe jou lou. Thei khamkham in adeh in, EWG chairperson masapen, inu Themdem hi ama chunga jong ama melchihna in gah pe lem ti hi kadeisah un, chu ama hung ding hen lang, hiche din thah khat hi, Pathen mina, nute taokhom ho a kona in asanpeh dingin kahin them un, damlai tamtah bol ding, hung jong hi ahin, chule pulpit ho jong ahin, ti hin thah taona toh thu a, jachat sasa area a jong, khut ana thang jing khat ahin, tunin ama chunga thilpha kahin bol uve. Pathen chunga kipa thu isei din. Chule, nute langa Sunday school chapang hi ana ngaikhu a, mi ni le thum cha hijongle, a in a ana pui a, ana kaikom a, ana hil ji ahin thusim akijah dan dungjuiyin, Nu Vanneihlhing Haokip ahung ahile, kana kou ahin ama jong ahung ahile, eihung sanpeh leu, ama jong kahin kouve. Nu Vanneihlhing Haokip. Ama hin ana pui khom a, a in a, ana Pathen thu chapang ho ana hil ji ahin, ahung lou vai jongle, chairperson in aloinu hin ka ama khel in hung lang na ama hin pi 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 ama kahin kouve. Nu Vanneihlhing ahin. Athil hi ima apopon, koi hijongle Pathen mina ibol u kipah tah a isan diu dingin kahin them un. Chule EWG Secretary masapen Nu Ningjahat Tuboi. Ihung pui leu kipa um inte. Hiche hi nute lang hihen lang, houbung lang hihen lang, ipi hijongle, thilpha tamtah kibol nom jongle, kibol jou lou ahi jeh in nute taokhom committee hon akatha na kahin kilo uva, Pathen natohna kahin nei u ahi. Pathen in phattheina boh hen. Houbung lhacha chowkidar masapen ana hi nungah Vahboi Doungel, ama hi ana um lou ahin, Chennai a um ahin. Ama hi, Luthem Kem in eihin lah peh uvin tin, ama hi numei lang ahi jeh a chu kahin het u ahin. Ama bana hin 2016 a chun Upa Khaijang ama ana um tapon, hijongle tunia hi amasa penpen numei chapang cha hijongle Luthem koma hi ana um a. Soptol lon le ana nei uva mi ngah vah boi hin, tah ana khet si hi. Ana thot dinga man hi ding. Hi mun, chule, houbung lhachan a tohna a, kum tamtah free kiti tan tin Pathen lenggam natohna a pan ana la a, lhalo umlouva ana tong Nu Tinhoi, ama jong hi nute lang ahi jeh in, nute taokhom hon kaga min phah nom un, gelhap cha jong min sanpeh diuvin kahin kouve, Nu Tinhoi. Ahung lou a ahile ana thei ding e, min ve veng, chan min hung lahpeh le. Thong theng. Tuni a, hiche ho chu, hiche nute taokhom committee hon, thei kham kham a kahin bol u ahi. Ahin, achaina kei in, tuni a hin, anjo in haosapu Thakhel in apa in thu ahin sei tan, apohnatna ho jong iheuvin, hijongle tuni hin taokhom committee hon kum 10 lhin kipa vetsahna le aman jong Pathen na dinga hapan a pan ahin thah lahna dingin, haosapu iga kou uve, Pa Ngamkhojang man, Ngamkhojang. Gelhap cha hijongle. Pathen phattheina. Bolkha jong um intin, bolkhel jong um intin, hijongle Pathen mina kingaidam diuvin kahin dem e, chutun u. Chin pha ti kyo bong ti son son. Tuna, kani tabang, ka lo. Na wa, ta ti ka kong chi. Pathen ka tao me. Tin lo pi na ta ngen na. Wini ta ni, kani so, wini ta lo, wini ta ni, lo bang. Tute ho committee member chan kong pi hon. Houbung ten thil a kona ahi, ya pan ding ham ti ho ni. Ana kiu in ken, jai te, ba niau sa, houbung a mani e di yong le, a hu ni, a ki do min. Hiche chu finance lam hon hin toh in ken, hiche houbung lamkai hon hin la pi leu, kipa min ken. Hiche masang chun themkhat a houbung lam khat ken. La, haosapu thusei chu hung ban lou kit in ka ti kit a. Houbung hi ka na hi le. Tuhin, Chetui Thalui sunga hi houbung ijat ham khat ti u hi. Songja di te KBC koi koi, songja chom chom hi. Lainat Pathen lungset in ECA houbung bou um e. Hichu kibang chun S Gilgal ti ho jong ho KBC hon center in hung um e. Ahile center hi toh kibang in houin jong nomtah a sahpeh uve. Hiche khun mite ho hi tuhin akikhom uve, athao nom thei mama jeng in. Hiche song le houbung member jong kadamlou sungin mi in ni hin eina dalha. Hiche S Gilgal khun akikhom uve ti hi kajan. Kamo kasa ti le kabol um pon. Houbung hi nomtah in houin hi themkhat kilom lom hin center lam ho jong. Tuni nung cheh uvin, napeh uva kapapi nom e. Center cha ti nga nga louva ahile, nangho jong pan nahin lah uva. Kilom dom a, nei lah hon ti ti uve. Kahin deisahna, kahin phonpeh kit in tin. Hiche houbung hi, ati le, ima bang jo a, sei bang. Chipeh bang anei jong le. Chipeh bang ahi lai din, party hegin, aja sama na dingin, iti le gel doh ni ham kiti lom lom a chipeh bang, Ingram ku tong hilou ti hi ana pu na pen. Chuti ban ban in bang ho pen hung kigel e. Hung kigel e, in hichang hi. I ngaito a le party so i, lungkim e asunan, houbung sung, ahilou le. Central Church tak kai ngal va hi. Central lam in jong nei toh sang uva nei choimoi ding. Tuna hi bia la kahin ti ni tin. Nute ho chun thil in choi uvin lang, committee member sese un lang, church pastor pan. Thil ti chu hung le, kipa pen te, thil ti lo le, Pathen min kingaidam te. Tupana, pastor pa jong, hung kong lo, kong lo, kong lo men. Pastor kong lo men. Nute ta kong hon, pastor ho le kong ho chunga thilpha neocha cha kahin bol ahi. Ima jong, amen te. PWD mina houbung ticket melchihna kahin pe ding ahi. In loving memorial of ECA Songja Brigade celebration, 10 April 2026 by PWD. Le, ban chiu hitiuvin, in phat hong, houlimna phat, hon ding ho, headquarters area, na kou hitiuvin, aban le, Tuibong houbung, Huijam houbung, Central Church houbung, chengse chun na kou phot hitiuve. Ban bana. Kipa min masa in phat a, April Pathen, thangvahna kahin pe, headquarter area, HWC, kahin, keima, thangvah katin, tuni hin, HWC chairman, vice chairman, um tau le, ngensia ka um dungjuiyin keiman chepa hui kahin. Masa in, tuni Pathen in kipa min sa in, Songja khopi, ECA Songja khopi, decade celebration, mang thei a i um uva, chule hiche kit na dinga, headquarter area jong, headquarter area HWC jong team a i ding in, HWC in jong ka kipah uvin, tuni hitabang dinmun chan i lhun jou jal uvin, Pathen thangvahna i peuvin ahi. Adeh in Songja khopi ECA uvin kithenso ni ho jong chun, kei jong tahsan a in ka la jauvin, koi ni ka nai le, hiche phat lai chu mi lhomcha hijongle tuin, mihem jong, i hung tam uvin chule houin jong, ina kilen thei uvin. Hiche jouse hi Pathen jal ahi jeh in, hiche a i puipa, Pathen min thangvahna ka pen. Tuni in, Songja khopi, ECA church jong, hichan dinmun i lhun thei uva chule, decade celebration ho, thupi tah a, Pathen anga kipana maicham ho sem thei a i um jal uvin jong, avel in, Pathen thangvahna ahin pen, chule houbung committee ho, chule decade celebration committee ho jouse chunga jong, HWC thalheng in ka kipana kahin pu chu. Tuma bana jong Pathen in, hiche houbung hi mapui hen lang, tahsa le lhagao a, tamtah a Pathen lenggam natohna, panna jing le, na phatong ko hi jing dingin, deisahna kahin peuvin, tuni hin, HWC in jong, celebration a nei kou nau chu ka kipa nau pum na in, thilpeh neocha hijongle kahin pe nom uvin, hiche hi AWC Chairman, i hung dindoh peh uvin tin, houbung langa kona, ada thei khat, houbung Chairman ham in i hung lahpeh ding uvin kahin temin, hiche AWC Chairman in i hin dindoh peh uvin, kipa uvin tin. Achaina dingin, houbung sunga, khu sunga program amanna uva, pastor ho, upa ho jong deisahna jal a, thilpeh kilom tahtah neipeh na chunga jong, khompi lamkai ho jouse thanem in jong, kipana kahin phong in ahi. Houbung Pathen in phatthei boh hen lang, mapui jing tahen, kakipah e. Area te phat ahi phat in Mission Department jong chomcha la ding kahin. Tuni nikho, Songja ECA Church Headquarter Pastor Area kum 10 chan ma hin puia i Pau Pathen thangvahna kahin pe masa in. Chule, Central lama patna hihen lang area le chulai houbunga jong ta toh khompi lamkai ho jouse jong Area Mission Department min in jana kahin pe ding ahi. Tuni hin, Mission Department in jong kipa thilpeh neocha houbung kahin ga pe nom uvin, finance pa in hin choi intin. Aman ahin choi jing lai in tuni nikho hin chang khat chang ni kaga sei nom chu Songja khopi hi Headquarter area dinga, tutua dinga, aha khantou pen chu ahi in. Hijeh chun tutu hihen lang, mabana hung lamkai ding church committee le department chom chom a lamkai ding ho in kilungtoh tah le kilungkhat tah a, houbung vai in hop uva, chule area sunga jong phatah in, kilungtoh tah a pan ilah khom jing diu hi tuni hin, Area Mission Department in Pakai min in jong temna kahin nei ahi. Pakai min a hin sanpeh diuvin church chairman pa kahin nei ahi. Mission chairman pa le vice pa jong hung ding ahi taona. Chairman pa hi chulai houbung ahi in hung ahi non. Lim la kila tau ahi, mi a houbung te kila na. Adang uma Mission Department Committee area a hung uma da. Upa Seimang EPF chairman pa jong hung. Lim kila u te. Silver Jubilee phat le nana jaosah ding. Kakipah uve Mission Department, hatah a nan support jing uva mission natoh lam jong, kan hatah a nan lah diuvin, Pakai min in temna kanei, kakipah uve. Amasapen in Pathen thangvahna kahin pe masapen e. Tuni ECA Church Songja Khopi Headquarter Pastorate Area Decade Celebration, hiche houbung hung kiphu gal kum 10 tinna chana ma hin pui le tuni hung khom pa jouse damna phatman tamtah eipeh uva Pathen avel in thangvahna kahin pe e. Thu tampi sei tapoi katin. Hijongle kahin seinom khat chu, tunia hung kikhom ho jouse hin hiche lai Songja houbung hi imu dan u seichet leu hen akibang um dingin katahsan poi. Ahin vang keiman kana mu dan tah hi ahile, tunin hiche Songja houbung te ho hi taona lama taomi ahiuve ti hi keima mimal mudoh in kahin phongdoh e. Area sunga houbung lenpipi jong um intin, hijongle EPF taokhomna ho hi kave in ahile, taona hin aneo hen lang, alen hijongle ahung kikai del del uvin, houbung thah ahi vang uvin, taona attendance kilah a kon kave jin ahile, Songja houbung jong hi, hiti lama chu taona gelkhoh a, area sunga taokhomna te ho gelkhoh a, kilamkai khat ahiuve ti hi keiman kamudoh. Tin chule houbung dang te hon jong tunia i ga vet jui thei ding uva um ahiuve ti hi ka mudan kahin phongdoh in. Tuma ban in jong, tunin kum 10 lhinna, Pathen in damna napeh uva, mang thei a, na um u hi kipapi u isauvin, maban in jong, kivaihomna te hen lang, ahilou ahile, houbung khantouna dingin, kingailutna, tahsa lam seh seh hilouvin jong, lhagao lama, lhagao mangthai ding tamtah mandoh thei dingin Pathen in houbung phatthei boh tahen. Tuibung houbung in jong thilpeh kipana jal in kahin bol uvin, hichu houbung vice chairman in eihin peh uvin tin, hile hichu chu keiho phat achaina hung tante. Alahpeh thei khat, houbung church pastor pa in eihin lahpeh leu hite. Mission chairman pa jong ahung in tin, chule houbung chairman pa jong um in, eiho jong hung ding soh hite uvin, ding pila leu hen phante. Church committee a sese um uvem? Kilom in, Pathen in, tuni nikho, apha tah eipeh jeh uvin, amasan Pa Pathen kahin ngan lang. Tunin, ECA Church Songja Khopi Headquarters, Pastor Area, Decade Celebration a, tunia, keiho, Biang, houbung jong, keima kamu kakilhon a, Pathen in phat pha eipeh uva, kasikina kahung thei jal in jong avel in, Pa Pathen kahin thangvah in, tuni hin keihon jong kakipah uvin, ajeh chu Songja Khopi ECA houbung kum 10 lhinna, Pathen in man koina sunga kakipapi uvin, chuteng kilhon in, ajeh mission secretary pan ahin sei bangin, eiho area dinga hi akhangtou pen, tutua mi kibe mama jing khat ahi toh kilhon in, kipapi um mama jingin, tunin keiho Biang houbung in jong kakipapi uvin, kakipapi u vetsahna in, thil khat kape nom uvin. Hiche chu houbung secretary pa sese in join tin, chuteng kilhon chun, houbung a, houbung chairman Upa Thanglun ahin, area pastor pa ahin, keiho ikalhom thim uvin ahile, hichea chu amani jong houbung min in hung hon in tin hiche kipa thilpeh hi kapedoh u te. La ding khat, houbung pastor pa min. Amasan phat, hitabang phat pha eimusah uva Pa Pathen loupina le choiatna ipeuvin. Loupi mong mong jingin, Songja Khopi in kum 10 decade celebration mang thei a imu hi, iga gel a hile loupi kasa in. Hijeh in Pathen thangvah utin, chuban le Songja Khopi a cheng ho hi vision neocha hing thei nahi pouve. Khonung teng le khopi hung kisuhdoh thei dinmun khat ahi jeh in, lunglen keng puma Pathen henga ajou a taona houbung ahi ati banga taona toh thoa pangun chutah le pontho tah nahin lah diu hi kahin tepna ahin lang. Chuban le tuni nikho hin houbung hi Mi tampi kahung nom uvin. Houbung member hi, ahinla, nute camp kanei jeh uvin. Mission Department in agon, nute camp achelha jing lai ahi jeh in, koima dei bangin kahung potdoh thei pouvin, kei le Mission Chairman pa bou kahung kalsong doh thei uvin, nopmo nana sah lou diu ahi, ti pa hi kahin phondoh hen lang. Pathen in Songja khopi ECA Church phatthei boh tahen. Chuban le, kahung u melchihna ding le ECA Center Church in ngailut vetsahna dingin, na wall clock u hi aneo behseh tan, ahile alen jep khat, decade celebration amang tauve ti photchetna dingin wall clock lentah khat kahin pohpeh uvin. Hiche hi houbung lamkai ho hung intin, Center Church Mission Chairman jong hung intin, mi bol bol ibol lou le, kipah pet ji khat in aum in, lim kilah kit dan le. Jouva, min lim. Sai ta, abana, personal a ho chu, het lai hi na, ahon lai lou hi, houbung a dingin, Sejang houbung in jong, aman diam kati le lai, ho sai ta, pasi ka in, pai envelope man, ka man phat, man le le ta ta nge ati in, pai hin, houbung min in dangka 1000 diu vin, Sejang houbung chunga, bu le sei tam diu, chu, in. Sejang houbung Terin pa Sika chairman in, lai in ba phat in dalha pi tauvin, man pa kiman chai to houbung hitai ti chu hi in, houbung dang hi abang um jongle, bang hetsah tho lou jeh chun, tuhin houbung hihen lang mimal hijongle, abang di ho na kigong u hitiuvin, chumasanga chun Area Youth Department te ho pha kape masa kate. Phat bichit lai jongle, conductor in phat eipeh jeh ma chunga kipa thu kahin sei. Kipa men tuni Pathen in damna phat pha eipeh uva adia. ECA Church Songja khopi kum 10 lhinna houbung kiphudoh kal kum 10 lhinna. Boina umlou hilai man thei jal uvin masa in Pathen min theng thangvah uvin. Chutoh kilhon chun Area Youth Department in jong houbung kum 10 ahin muna chunga hin kipah uvin. Hijeh chun kipa vetsahna in, committee in thil neocha kagong uvin, hiche hi, chairman pa hung theilou jeh in, vice pa, area pastor jong hin ama hung in tin chule, tunia youth committee area hung jouse langa hung toh dingin temna kahin nei in, pilona ana nei u tin chule lim jong kilah diu hin tin, Pathen in ECA Songja phatthei boh in tin, mabana jong Silver Jubilee ho, Jubilee tamtah nalai manna ding, hiche ho jong Pathen in ma hin puitoh pen ti chu, Area Youth Department in, kataonau le kadeisah nau kahin phon in te tuin, ala thei ding, Church Pastor pan langa che tah ding le kipa in ti. Tuhin, koi le, bala hilang hijongle, phat houlimna hilang hijongle, mangnom ho, a dingin phat in hong ding kate. Hello. Amasan Pathen in kum 2016 apat 2026 kum 10 hinna chan geiya in kiva tunia kum 10 hinna kin gunte ho, kin Pathen bohna jal a mang khom thei a in jal a, masapen tah in i Pau Pathen min theng loupi thangvah in um hen lang. Suna hi i lom ding mong u, revi ding chape ahi chu. Houbung mi se thum so, se khat tabang hi sikul kai chapang ahi jeh uvin, amaho hung bang thei. Chuban a chun area hi en kit lou lai le, gate ko tabang hi. Hiche chu alamkai cheng beh, ni le thum beh hung soh kei ding kithim dan ahi. Ahinla, tuni nikho hi Friday ni chun boina chom chom jeh a thei lou, hung din. Hijong tuni kona hiche Songja houbung hung kiphudoh lou ahi. Kei jong hiche lai muna lamkai te ho, nu le pa te deisahna jal in, 2016 akiphudoh ni a kipat 2019 chan chu church mopohna ana lai. Amasa kaga seinom chu, tu dinmun toh iga vena ahile, kipah um kasa mama jengin. Adeh in, kipat tila, hon dong cha, ni le thum cha na kei jongle, tuni nikho a pastor jeng jeng jong, sa le thum a hi, a pastor min kho a hi sagi ahi. Chuban a chun tua, Jacob Tangmol a manager pa in jong in mun anei hin. Aman kisa le chu pastor hi sagi, ECA pastor mong mong sagi kaum diu. CBA ho pastor khat toh ahile, pastor mong mong hi get kaum diu. Tunin kipah um kasa mama jengin, amasapen tah in ECA kona lamkai te ho hin, chule area sunga tohkhompi te ho jong leu chun, tuni kin gon vohsahna jal a namu uva, alolhinsah a nahung pan jal uvin, ho jouse chunga jong kipa thu kahin phongin. Abulphut thu akijin, hahsatna tampi, adeh in kum li kamopoh hi. Kum li chunga hin kum thum mong mong hi, amihem hi kiloikhompi ding um behseh lou ana hi. Hijongle, Pathen koma taona ana kinei in, bol thei dang umlou. Pathen in bol a kikhom thei ham ham in, hiche a kibol thei pen, koma khat, khat ta a, akhat thei a pi hi. Chubana chu, houin chowkidar theng jeng ding jong hi umlou tabang diuva hi, ana kium mai thei jongle, ol ol in hung kiche to, hung kiche to, hung kiche to le Pathen kithopina jal in, 2019 chun ilamkai theina committee ho jong hung kisem thei tai. 2020 vang chun abulkeh dinmun chu hung kitai. 21, 22, 26 chan kihoi na le, Pathen phattheibohna kisan mong mong iti pa hi, mu thei uvin. Akal lah hin kapu sung chun dammo na nei jongle kakhuti behseh poi. Kahung pension toh kilhon in 2021 a pension kahi. Tu ahung khantou a, ahung pilhin toh kilhon in dammo na hin nasatah in aji le. Kataona chu ahile, 2026 a, akum 10 dinna celebration hi damsel a kaman theina ding, ti pa Pathen koma katao e. Pathen in phatthei eiboh in, kei jong damin tuni nikho hi kaga mang thei u kipah mama jengin. Tohkhompi ana um talou. Upa Jamkhun ahin, Upa Khaijang teng upa ahin, chule Pastor Lamminthang pu. Hichan hi kana kiphu tilouva, Tohkhompi a ana um, adam talou ho chu ahiuvin. Kasei jin khat le ni koma, kum 25 lhinna Silver Jubilee kiman ding chu, keiho a dinga chu hopeless le um loi tai, kati. Ahile, lamkai te hon, tuchung tohgon ho jong hi, abul a chu neocha khat dan a kigon jongle, ol ol in nahung kisem pouvin. Football kipom tah bangin nahung kipom, nahung kipom uvin ahile, committee jong nahin set up uvin, sepa na chun jat chup chup in kong pon nahung kiom uvin ahile, tuni hi loupi tah in mang thei uvin ahile, kipah kasa mama jingin. Hijeh a chu, bol thei dang ima kinei hijongle, houlimna phat na chu chomcha khat beh houlim ding, kipa thu sei ding ti chu kaga sei nom ahin. Hiche laitah a, mopohna napo ho, Pa Seikhonep, Nu Hatneikim, Nu Ningkhongai, Nu Ningjahat, Nu Khonu Themdim. Min jong abol lai le, tu phat le, Silver Jubilee abol phat le, ana kithi ta jongle na. Ahin tah lou diu va, tu phat le, kaphat chai ding kon lim kila diu ahi. Amaho kei nabol thei bang na, eiho jong ibol diu. Hichu na kingong nang Seikhonep jong na, nam lou ahile, hung kihou lou in lang. Achaina kasei nom chu, Pathen in lamkai phatah tah eipe uvin. Vaihomna lam hita hen lang, Pathen thu lam hita hen lang, la lam hita jongle, kilamkai thei in, phatechan in, tua chu Songja ECA houbung, kei pastor kahi lai a chu, pastor jong upa jong khat in hi katep chia, phone a kahoupi a, tuni lah le, thusei a nahung ding ahi. Upa Thongsat in asei mang mo kei chu, Songja khopi, ECA houbung kiti le, khopi tah kangaito, kakikhop chu mi 10 jong kajing hi le, tuchan in asei mang. Tua vang chu lamkai te hon ahin sei ma bang uva chu, ECA Songja houbung chu, Bijang, Sepan chu Central Church, chuteng le Tuibong ho bana kahi tauvin ahi. Hipa hi kaga seidoh nom in. Tua poimo mama jing chu houin. Compound jong lakh 2 val in che le kisung tan. Abana hung chao tou pen tin. Hijeh chun Pathen in lamkai phatah tah eipe uvin tin, mabana jong kilamkaina ho, Pathen thu lam hita, nang la lam hita jongle, taokhom lam hijongle, pan la tou pe thei dingin Pathen lungset phattheibohna ingaisah uvin, hiche chu area houbung lamkai hon taona neihet jing diu, ti pa chu kaga seidoh nom ahi. Kakipah mama jingin, tua hi agam neiten pung di tare, matam di leire ti dan hile, program chu le nai le pung 3 chu feast kiti pa chu aban chu isim thei phei a le 3 PM kiti. Pung di tare matam leire ti dan hile. Pung chu ajing tan pung 3. Hijongle, tulai a pung 3 chu ni sang tah ahin alai ding. Kasei ma bang chun, mabana jong Pathen in phattheiboh uvin tin, kilamkaina hung kikhel tou pen tin. Amopo pen, iti ding ham ahilou le, lamkai masa ti pen, hahsatna tampi ana kithoh a. Bol ding dang, sei ding dang, kihelou, kineilou. Taona tilou chu bol ding dang kineilou. Hiche lai houin hi, touna songil ten, houin lutna eipeh u, kidong chu dimlou. Kithom mama jing. Hijongle, tua hi, amin pelutna houbung a um hi in 48 ahi. Akikhom mong mong kisem in in 100 kiva le ta. Hichu khun ni pok le le ei ti uva chu apelou jan hung um to ti hon ahi. 100 val chu kikhom to ahi ta hung ni. A population a hi 405 kikah a ko hung kihito ta. Kipa mama jingin. Hichan chu lhangpi a neocha kipana jal a kaga sei hi. Kipa mama jingin. Tuna hung khom mo jouse. Na chung cheh uva kipa thu kahin phongin. Kasei ma bang chun, ajo a kamin phat cheng cheng chu hung uvin lang. Ka phat cheng dingin lim ka kilau tin chu kei phat cheng le tante. Sei pole, na mai pola nga. Nu Themdim, Nu Ningkhongai, Nu Haneikim, Nu Ningjahat. Ava doh kit tam thim to a. Sei boi. Houbung in Silver Jubilee na man phat le, houbung kiphudoh til a lamkai seng ahi ve. Na ti ve wa doya na ka vin na. Mai bok, mai bok. Mai bok. Pa mi, san su dan de. Phat hi, hung val ta ja hi, tou khop un to, kiphat lam to, amang nom tam ta, hi ki mu hi tam tin. Hia chu, houlimna phat, ong chu hichan chan na kha tau tiuvin. Program kigon dan hi, ana kigon khel chap chap hin tin hijongle, kihethem u hitiuvin, vaigei nungsang hijongle, tilkhouna phat, live hin hung kikoi kha in, hijongle, hiche tilkhouna phat hin mang ding hin, Minister pa phat na tiu hitiuvin, aman, hiche phat chu eimanpi ding uvin, kou tauvin ahi. Kan lam hung hin tai. Around vet vet 2:30 a chai ni ti. Wan hin si val ta hin. Along le sei na sak chu atam ding mong hi, atam ding mong hi, na jin chu pili khat mang kai lo le. Decade celebration nei a chu sei mu tam in tin. Ting le houbung mite ho, tunia, hilai houbung mite hihen lang, tohkhompi pastor ho, teng le houbung upa ho, minu mipa, nungah gollhang, sa ho donga, min ho jouse, ngailut salam chibai kahin bol e. Masang, Kichena houbung te a dinga kipana neocha khat kabol masa hitin. Hitobanga Jubilee bol ho hi ahilou le, houin thah ho hi bel ahilou le, asunga bel khat chu office lang in ana kipeh in, kipa thilpeh dan in ana kipeh in, hiche hi, tunia Decade Celebration houbung miten aman thei jeh uvin office lang in kipapi vetsahna in, hiche hi dangka 5000 vel ana kichoi uvin lang, bel lentah, ente a, Kion ka cho thei pouvin ti uva le sum hi neipe kit uvin lang, kion ka cho ka ti. Hi, ECA office ka lengin, moderator pa in, hung kidohpi leu tante, hung chairman secretary leu chun tante. Am be ding e. Tunia hin. Pa Mansao in sei ding jong ka bang tho in kei jong. Ahinla phat hi avai gei jep tan, ato hon kito ko pula ahi. Committee atam in, tuni jingkah anung chun kum som le tia Supreme Court, ipi ham training ho, oil painting bol ho, achai jeh u chun kipapina meeting khat, ahilou le program khat kahin mang in ahile, kei jong kahin vai ding in, chuti kahin le ding in, ahilou le, tuni hin mang kei mu in ahile, kipa um kasa in, tunia hin lamkai ho deisahna ana kichang in, phat hung ding in gong uvin. Tunia Bible chang hi mun thum tobang kasim nom ahin, kasot louna dingin hin mo jep in hin sim inge kati. Psalm number 100na, chang 1, chang 2, chang 3 chan hin sim inge kati. Gamtin in Pakai kipah la, achuh jeh jong sauvin, kipah tah in Pakai kin bol un lang, la sang kahin jon un. Pakai kiti hi Pakai ahi, hethem un, eisempau ama ahin, eiho ama ahiuve. Amite ahiuvin, kelngoi banga ama anpha kivah ahiuve. Tale, Songcha ho thilbol, tua kasei chun sim lang kate. Bung 13, chang 39 ma, ijeh inem itile, David chun Pathen lungkimpi bangin, ama khonung dingin, thilpha abol in, eimumil tan. Chuin atu apate koma, alupsah un, ahile, molmangna chu amu tai. Simple tah sei ding le, David in ama khonung dingin thilpha abol in, athi, amu tauve, ti ding ahi. Chule, Ephesi bung 5 chang 20 le chang 1 a hin, chuche ihem itile, Christa houbung luchang ahi banga chu, inneipu jong luchang ahi, ama tahsa houin jong ahi. Pathen in athutheng isimnau chu chan cheh uva lentah in eipui tauhen. Chule tunia hin Kolosa bung kiga, lamkai hon in nang uvin bung 2 chang 7 na chun, ama a chun hung khouvin chule kichadoh un. Chule naginchatnauva chun kiphut un, naginchatnauva chun kiphut un, kiphut un, dinmun in um un ahi. Hichun ama a chun kiphut uvin lang, kiphut sang jet jet in um uvin ti chu, hitiu jong ahin, kiphut detna diu hi, Christa ahi. Christa le athu a kitahsan nauva kiphut det diu ahi ti ahi. Mission, Church Pastor Project hi, tohgon hi ana nei. Midang ho bol bangin Central Church jong hi, a condition ina sem pouve. Min asem chu 100% soma khat lutna office a kona, chua kona chu maintenance jouse chu chulai a, avetkol a chu ana manchah u ahin. Hijongle eiho hin pastor ikoinau ahin, hiti tobang chun, sum le pai manage na ding hi ina bol pouvin ahi. Hichun a pastor chu ina pe uvin, tengle a houbung ho lam chun ana lah thei dan dan a, ECA toh lah khom thei ham, office langa toh lah khom thei ham ti pa hi, lunggel a ana um pen ahin, 100% kila louva, 50% kila a, ahilou le pastor khat chu ana kikoi ti ahi. Midang ho chun, 100% alah uva, pastor akoi uva, tengle maintenance jouse chu budget asem kit uva ahi. Hiti chun, hiche thei pouvin eiho. Hichun tulai hin, eiho town area lang hi, houbung hi, houbung mi apun theina pen tah hi town area hi. Ajeh ipi ham iti ahile, kacheng lut, kacheng doh, kacheng lut, kacheng doh, ti ho, Tuibong, Bija, Songja, ti ho vel hin, aum in. Hiche a ding ahin, pa ho hi ngansi, iga ngansi jongle amaho ana tou uva, ipi ham kisapoi ahi. Hichun lou lang ipi lou ahi chun, i pastor khat chun town area sunga apu ahile, in pilna hihen lang, damlou taopi hihen lang, Pathen thu ahilna hihen lang hijongle, khatecha avetkol ding pa chu, ana kidei ji a chu, hitia hi town area, mun khat, mun khat, mun jouse koi jou poi, hijongle ikoina thei ho a chun kikoi hi ti pa chu, Pathen in gel le han in kasa e. Chuteng le, nidang in, lamkai vaihom hon, vaihom nau khat chu dan khat ipi ham iti ahile, pastor ho chu thinglhang a aman lai chun sot tan, thinglhang a hung sot tan, town area a um tahi. Ti jong chu ngaidan ana nei. Ahilouva ahile a pension ding kon ahi tah jeh in ama hi town area koi taute ti ho chu ana hi. Ahinla tulai a lamkai ho lunggel chu ipi ham iti ahile, town area a chun toh ding atam in, bol ding atam in, chena ding atam in, athahat lai angai in, Medical a jong, heart, heng le, khetna lama jong, khetna sang nei, ti ho chu avekol dingin ina dei tauvin. Imusitna thu louvin local sung sang khan ham khat so, khanin, ani si in ka vil mi jong le, amaho ana kivekol thei tauvin. Town area a chu ikoi louva, houbung mite chu vil louva, upa ho la, nga phe jong le, akineh hol nau jat chu hi a chu phat ana nei lou ahi a chu. Ani sina town area houbung mite, vekol le ngai pastor, ina koi u ahi ti hi. Athahat lai. Chol vah lou. Keiho loi tobang hile, kachol tai kati loi loi diu ahi. Hichun athahat jep ho le, ding le, hetna, Bible thu a jong, lhagao lama jong, puihoi thei jep ding le, ti, hichu town area a hi, pastor, ana kikoi nom ahi, ti jong, kasei nom e. Nidang a iche dan chu bang talouvin, houbung mite a dinga hi, gelkhohna dan a chu kicholdo na a kimang lou ahi, town area. Hichu kasei masang nom ahi. Hichu um jeh chu, koi imusitna hilou. Toh ding tham ding mithi hi area a hin, nikhat a thum chen toh um. Ahat lou dia chu del jou. Kahi jeh a chu. Ahat lai jong angai ti pa chu lamkai hon ti pa chu. Kasei nom ahi. Tale, atohna a mi pachat ho chu area te akichil tin kit uvin transfer posting jong hin. Hichu chu atohna a, atohna umlou hi ho chu koiman, kei area hung sol ko ti jong chu hung ti pen lou. Hichu hiti tobanga chu houbung mite hi, ikantouna ding lampang hi ve a, lamkai hon na koi uva, chua chu Songja khopi jong hi. Songja hi a kola ahile. Upa loi khat in ama kineh holna a, pa le chun phat aman a. Avil jou louva ahile, sesang chun pastor khat in avil jou le, apai ti pa chu kamu ahi. Hichu na hethem diuvin kasa in. Chutah le, houbung phatecha ivetkolna diu ahi. Pathen thu a kihilna hi ingaito diu ngai in kahe in. Tuni hin, ikhosung iveng sunga minu mipa houin kai peilou tel jong hin, achate Sunday School a kaisah nom cheh ahi. Hia chu Sunday School, Union Sunday School jong hin phatecha ibol uva ahile, aga mang tamtah, ahilouleh khangthah tamtah, tuchahna dia lampi imusah thei u ahi. Hia chun, hiche ho chu active tah a, phatah a ivetkol uva, Songja khopi in jong Sunday School Union lang chu phatecha avetkol uva, Pathen thu kihilna man uva ahile, tusa phalang uva chun, koi ham khat jong chun, chate chu, chate hi eiphai be ahi jong le, eidu don don jong le, chate phat ding kidei cheh ahi. Hia chu, chu ho jong kaisah teng u chu le, hiche chu Pathen lenggam a itohnau thupi tah jong ahi ti jong hi, geldoh kit leu hen, nom kasa ahi. Hinle, Solchah ho thilbol bung 13 chang 16 na chun, tunia hin kangaito u ahile, eiho khanga hi, Jubilee Decade Celebration iman u ahi. Ajouvin, Reverend Thangholen in asei tan, Silver Jubilee jong kamu lou mai thei ta ding, nupi ho adeisah chu mang kahepoi. Tua chu ahi ding in kilahpi in. Hichun avetsah chu ipi ham tile, ama kisun talou ahi. Ama ngaina na chu. Mihemte chu ji ngai thi ding kihe lou ahi, hijongle, Silver Jubilee iman teng le, hijat hi i-um talou ding ahi ti jong het ngai. Hiche teng chule nang jong member napan lou, napan talou mai thei ahi. Nang jong chairman a, secretary a, local committee a, napan talou mai thei ahi. Hinle, kangaitona a um chu, kum 2016, 16 na lou na. 16 ma ana phutdoh a, pastor hihen lang, upa ho hihen lang, houbung lamkai ho chu, tunia hi a chairman pa, Upa Jangpolun jeng jong pang talou ahi me. Hijeh a chu, tuni a hin mi atamjo hi akhut a pang khat cha hin pui ahi. Hijeh chun nom jong leu hin ipan man lou ahitai chulai a chu. Nom jong leu hin Golden Jubilee mu ding hi kitam kit lou ahi, nom jong leu hin. Hijeh chun aphat sunga ipan mun uva vana pha itoh doh uva, houbung damna ding isei doh uva, houbung damna dinga ikivaihom uva, houbung a dinga thilpha itoh doh hi eiho khang a dinga, David in ama khang a dingin thilpha abol in athi tai. Ti pa chu ahi. Iti thotho dinga ahile, eima khang a imopohna chu phatecha toh a, houbung a dinga phatecha thilpha semdoh a, tengle insunga dinga thilpha semdoh a, i area sunga dinga thilpha semdoh a, thi chu pha ahi. Amavang, apha jong semdoh lou, ase jong semdoh lou, ahilouleh aphalou semdoh bep ma ipan kha a. Ama phat lai chun houbung achavai le e ti kha chu thil melse khat ahi. Hijeh chun tuni a hin Pu lamkai hon, eima mopohna chu ahin, napha tong cheh leu hen, Pathen in eihoubung phattheiboh intin, houbung jong nom intin, kikhop jong nom intin. Eiho hi adangpi a kikhop hi anop louna hi, bou in a kikhop hi abol behseh. Acheh, koiham pat kilunghan thu bou, pulpit a ina sei ji. Lunghan thu sei dinga chu koimacha hung kai nom lou ahi. Hinla Pathen thu hin phatecha preparation bol a Pathen thu seipeh pa chu thilpha ahi. Lamkai tamjo hi iphun hah louvin. Houbung a kho kho jeng thil hil jeng ti pa hi, insunga jong ichate hil hil le, eini kitel vai tua man to nom lou. Itobang thu chai a chu. Tuni a hin, i houbung damna dinga jong hin, lamkai dang jong, nasatah in nei le ti jong hi, athei in gel jong le, kasai nahi. Tale, Ephesi bung 2 na simnau chun, houbung hi Pakai, houbung luchang chu Pakai ahi. Ti chu, houbung luchang chu Pakai ahi. Christa ahi. Houbung luchang chu Christa ahi. Ti ahi. Houbung tahsa chu, houbung hi Christa tahsa ahi. Ati ahi. Akhatna chun, houbung luchang chu Christa ahi. Bible in luchang ati popo ahile, Bible thunei avetsah. I houbung a hi athunei pen chu pastor pa hilouvin, upa pu jong hilouvin, koiham khat jong hilouvin, Christa ahi. Ti hi het masat ngai in kahe. Christa chu aluchang a, athunei pen dinga ikoi teng le thil hi ache jeng nom. Ei thu thu, kei thu thu iti teng le, kitapi te tam ji. Hichun tuni hin, i houbung hi Christa houbung ahi. Teng le houbung chu Christa tahsa ahi ati. Ka tahsa chu nanga ahin, ka tahsa kei ahi. Houbung tahsa chu, houbung chu Christa tahsa ahi, ahile Christa chu aneipa ahi. Ti jong hi geldoh leu hen, tamtah, problem tamtah i solve doh ding ahi. Hoilai lai jong, kei houbung jong, mi houbung jong. Hichun, aneipa het ngai in, athunei pen ding het ngai. Chuti louva, athunei dan a kigel teng le, aneilou dan a kigel ho chu kasei kit e. Hichun Pathen leng mai mopohna ho, houbung vetkhol dan ho jong, phatah khat in Pathen koma kipan leng um mama jing. Koma i tina kipa thu sei ding tam. Sei in. Pakai kiti hi Pathen ahi, hijeh a chu ivahchoi ding ahi. Hinle, eisempa ahi. Hinle, ama a ihi. Ama mi ihi, kelngoi banga, ama anpha kivah ahile. Kelngoi banga eichin tu kivah tuni a hi, decade celebration iman thei. Hichun tuni a hi ivahchoi diu ahin, ikipah diu ahin, ilunglhai diu ahin, hinle, Jubilee, decade celebration iman nau jong hin, ilungnop mong na um jongle, ikingaidam diu ahi. Ngaidamna kiti hi athupi pen ahi. Pasal khat in kum iham jat ache jouvin, moulomna khat a ache ahile, a-oi apiu, class 2 ahi laiya a-oi apiu chu aga kimupi. Ahile oi api chu chibai abol in. Ahile oi api chun, nang le nang hung kiphong tan o, ati le. Oi api, nang school a hi class 2, 3 kasim in. Class 3 kasim kum in, naloi ho, gori thah li nei khat aum in. Kadeicha mama jeng in, hiche chu kana gu in. Kana gu in ahile, amansah pa chun aneipan koi lah a ahi, ahelou, ahi, ahile, nahin check ta, ti chu. Ahinla tuni chan hin, neisel pouvin kati chu kagel in, kakicha mama jeng, loi ho lah a mi gucha ti a, loi hon jong ahet diu, nangin jong neihet den ding kagingcha in. Tuni chan hin, imacha nasei pouve, kati in. Ahile, hiche oi api chu nagel doh khat chu. Hiche gori man chunga chun, chapang ho sese chu. Bang lam ngan, bang hi asotsah soh kei, sa tau hi ache. Oi api chu. Ache, kei in pha ding kona chun hin nadoh intin, kei mandoh intin, tin le melseta kaum ding ahi ti chu kalungthim, kati kei tut tut hi. Ahile tuchan in koiman jong asei pon, nangin jong nasei pon, iti dan ham ti chu. Adong in ahile. Oi api nasei chu ipi ham ti ahile. Bang lam nga a, namit u kasinsah ta, bang kasotsah uva kahin che na chu. Aban chan a sakhao kahin che ahi. Hiche kahin che jing lai a chu, ken jong kamit kasin ahi. Hichu. Ken jong kamit kasin in, koi koi pen sakhao a kalah doh ham ti chu kamelchih thei poi. Kangaito ahile. Tuni a hin, hiche oi api chu betton tah kasa mama jeng. Mi khat achonset gasel phouna dinga chu ama ana kideng thei. Adang hon jong lungmong lhamong in pilpha, hiti chun lhamong tah in hinkho mang thei. Agori jong chu neipa ape kit in. Hiti tobang chun tuni a jong hin. Mi phatmona, mi lhahsamna, kei lhahsamna, nang lhahsamna ti ho jouse hi. Kimelchih lou hi din Pathen lenggam a hin natong khom leu hen. Tuni a hin Jubilee, Silver Jubilee igal tong leu hin nom chet chet ding ahi. Mi jong itam chet chet ding ahi. Hichun tuni a hin ngaikhoh ho ECA office langa nahin lut jiuvin. Lamkai lam hon agel uvin. Asa sa jeng mu tamtah aumin, hichun, vevu, vevu tin, ichat lo thei pouvin ahi. Hijongle hol hol a, Pathen lenggam a dinga, na itoh khom ding ding u, infrastructure hi lang, adang, adang pan ilah khom uva, ingaichat, ISO ba, pan ilah khom ding ding u, ti pa, tun pa pen sei hin tin pa, kikel ta in, ti chu pa tam le ti ta in, lam ka ta in, tan chu, kan sei ti hin tin, sei khel, sei gal um le, kingai le man tin, isei pa u le, Pathen thu ding isim na u chu. Ichan ti. Tilkhongna man tamtah. Jingkai, Mister Valen sei tu tha bin. Vahchoi la, Nu Cholchong in in sahpeh in tin. Chen sah chai chai le kipa thuseina le thilpha bolna. Pa L Jamthong Mate, Home Secretary in an jui mai ding u hitan tin. Tuhin Vahchoi la, ding Cholchong Mate. Pastor te jong le, ka kipah in, Pathen vahchoina sa thei dinga Decade Celebration Committee hon phat eipeh jeh uvin, mo jouse chunga kipa thu kahin seijin. Pathen loupina ding le thangvahna ding chung Pathen in jal in ilan sa. Chung Pathen pangsa ipana ta chung ginna ipana le thanop na in. Phatchoi u hite Emmanuel. O Pakai, na vangbohna jal a pachat ding ka lom lou nei chan u. Ka ni thum dia sim jou pai lou. Phatchoi chim kong e ka hin lai se. Hallelujah, hallelujah. Alungsetna lungna mai kai hoi sim. Pathen tonsot in loupi jing hen. Tule tonsot in loupi jing hen. Ni le bu, u le nao gaite ho, mu nom in ana ka lut jong le, mu jou louvin, jamol a le mun. Kipah pha geiya pang u ichan. Hallelujah, oh, hallelujah. Alungsetna lungna mai kai hoi sim. Pathen tonsot in loupi jing hen. Tule tonsot in loupi jing hen. Pakaiya asa hung te, thaotha te, hung pil thah kit un lang. Alaiya chan tan hung vai um in. Tule a tonsot keiya dingin. Hallelujah, oh, hallelujah. Alungsetna lungna mai kai hoi sim. Pathen tonsot in loupi jing hen. Tule tonsot in loupi jing hen. Hallelujah, oh, hallelujah. Alungsetna lungna mai kai hoi sim. Pathen tonsot in loupi jing hen. Tule tonsot in loupi jing hen. Tule tonsot in loupi jing hen. Tomin a Pathen chang kipah e. Kipa umin, phat chen lam te ho, sei tau te. Khatvei, i touna jong hung sot ta tin. Ipi jong sei khatvei ana ding u hite, Pakai phatna khatvei nivei ana sam u hite. Pakai aphai, i phat jouse, nivei, nivei ana sam u hite a. Pakai aphai. Phat jousen. Pakai aphai. Kipa ume. Pathen loupina chang hen lang, mipi te ho, ito so te ta u le. Pakai aphatah in, ajeh chu, amasapen in, tuin kah chu, go, van lang i vetna le, thim chit ding ahin na. Go jong hatah a hung ju, hoi toh kithoa hung ahin, hitabang ahi. Program te ho achilha theina dem ti hi, taona, mi ijat ham khat in, in mo le san mo in, tave, hijeh chun, amaho jouse, amin cheh in tuni phat, hei hi bang la hen, i lunghenpi nau, i pholou ve ti hi, seidoh u hen lang. Amaho taona le amaho pangpanna vang a hi tuni kum 10 lhinna, decade te ho, lom dia in jeh in, Pathen thangvahna tuni ahi. Kipa thu i sei le na hi ajeh chu, houbung a dinga mangmo ta ding, eiti chan a mangmo ta ding, memento jong, memento i sopi ding, hondona i sopi ding. Chubana upa sopi ding, souvenir jong i hondohpi ding, amani chunga hin, Bishop in kipa thu i sei u ahi. Chuchung chona, program ho jouse hung lolhin theina dinga, area tina, houbung ho, himna ani kinei in, amahon jong Songja khopi houbung gelkhohna jal in, in gelkhoh cheh soh kei le lamkai, houbung sunga lamkai, jan ham khat, mi amu in amu soh kei in, amaho jouse jal in jong, kipa thu sangtah kahin phong in ahi. Hichung chona, area sunga department, AWC ahin, chule youth lam ahin. Adang dang min pha lou jong, tijat ham khat area department na hung kalsuan jat ham khat jong in, chu jouse, nangho jouse jal in jong kipa thu kahin sei hen lang. Chuchung chona, houbung, hitabang program te ho, gon na ahung na hi houbung, tina houbung mite ho chunga kipa thu kasei nom in, ipi hile, kivaihomna ipi chau ta lhasam ta hijongle, houbung mipi jouse, kilungkhat, kingailu, kithongai tah a, itoh ding, ipan ding cheh u, pohsah nei tah a, pan ilah ho jal a, hitabang phat te, program te ho hi, iman thei u ahi ti hi, imu in, houbung mipi te ho jouse chunga jong, kipa thu kasei u hen lang. Chuchung chona, adang tampi, ho, sei ding tampi um in, hijongle, abon in hung in pha in ka tel ka sin, tuni a, ati a, an khong ei bolpi lou, nute ho ahin, pate ho ahin, meisala a, houbung mipite ho jouse ni chat ding, ei bolpi ho, amaho jouse chunga kipa thu isei u. Chung chona, youth te ahin, youth te hi jong, nasatah a pan eilah uva, toh tham hen lang, chule, la te ho jong, tunom tah a eisah uva, toh tham jong, boi lou bel a, ei toh lhah u ho chunga kipa thu isei u. Chubana program a hung in chu, mi chu chunga ahin, nu a ding ahin, amani jong, la te ho, ngaitah, phatah a Pathen loupina a, i present jal in amani chunga kipa thu isei u. Chung chona program a min chung ho jouse jong, anun te ho, kitup tah le, phatah a ei loupina ho jal in, ho jouse chunga kipa thu isei u hen lang. Sei ding tampi, kilom tah, Kasei dinga lom tamtah um nei, um ding ahi, seidoh lou tamtah um ding, tohsah ding ngaidam u hitin, tun chuna kasei ve nom um e. Houbung te ho ajamin, souvenir, tui seinau chu souvenir la hi, houbung thusim a hin, jan ham khat ahung kijih in, nu le pa te ho, houbung member le ho, do thei chan hi akidong jongle, ibol in akidong dong kha in, hiche kisona chunga hi, ilunggel bang u le, ilungdei bang u, um jou lou ding katahsan in, hijeh chun ipi hijongle, ngensena khat nei nei na chung uva, tu thei chan um ti ko la, hung kiso pa chunga hi, bolkhel, suhkhel, tohkhel amu ahi jongle, Pakai mina kingaidam ding ahi ti pa chun kahin sei u hen lang. Hichan chu kipa thu isei u hen lang. Thilpha bolna dinga, hung kol peng a, in ka ting kha sao, in lo ka lo in, thilpha bolna dinga, kithopi dingin, women chairperson le, dingin, abana, ei ko ko pi dingin, pastor pa, jong, hung ding ka dingin, kin lama, hung sim ding ka ti, ka sim lo doh chu, kipah tah a, Rin sangpi dingin jong, kahin ti masa hen lang. Amasapen a dingin Reverend Kimkhosem Rickson, Executive Director, ECA. Ama hin ding pi in tin, kon bak khat cha cha hijongle, thilpha hi tampi kabol nom uvin, hijongle, kon pha le kahi jeh in, pa san ko pa san ni sa ku ti ho. Aban in Upa Songkholal. Abana dingin Upa P. Dangkholam, houbung ni thil sopi pau. Aman, kong ha khat cha ni sopi pau ni te. Houbung ni thil sopi pau 2016 April 1955 hi tu chan nei dan pi jingin, ama chong kipa thu sei jingin. Abanin Area Pastor pa Reverend Lengkhohao, aman jong, pi le kipa mun te. Abana dingin, Pu Mangsei, Mate Songna Khopi, Haosapu, aman jong, tun, kabin san, pa mun te. Abana, houbung kiphu a pat a, Pastor in charge in Khopi ho, CC. Amasapen in Reverend Thangkholet. Reverend Thangkholet, ding den hen lang, aban le Reverend Khunkholet. Abana Reverend Mangminthang. Abana Reverend Kamkulu. Lim khat le hung kila lo. Abana ding hi, houbung sunga upa an um ho. Ani mo nem kai le houbung sunga ho. Upa Nikote ho, kan sim ho e. Amasapen in late Upa Lamkholun hung ding ahin, nung la pi le, Upa min ke ma hi. Abana late Upa T. Hegin, ama jong insung mite, nung la pi le, Upa min in. Abana Upa T. Yama. Ama jong hin la pi in tin, abana Upa Lungkhothang. Upa chang hin. Upa Diki, Iling Iling, Iling Iling, Tuni hin, ni in. Ei dam pi lai hin hin. Akit le, kuti na kibol le behseh u le, na lim be ka mi pansa kit le. Abana hi Upa Hotlang Kanan Biang, ama jong hi, Kanan Biang hung lamkai ho, la thei pui pui khat hung la tu le ke ba nan le. Chi ama kiti louna hile, chulai houbung hi ama finance area sunga finance ani po laiya, ani lamdoh khat mi achina a, kiti ahin, tun abanin, Nu Thingdim, vang hi houbung mipiten, pati kihon uvin, ajeh chu ama, henu hung ding u langa, api. Kipa thupi hi houbung tampi a kibol nom in, jeh nom le ati. Bol thei sunsun ama, ho hi, hung kilhanga, hung kibol hin ajeh chu, apa, amaho hin, houbung sunga, Hung len pai man u ahin, chule, pulpit ahin, ijakai a jang jang jong, houbung sunga poimo ho, abul a hi, nitopi jiva chunga hi, nei chunga kipa, kibol ahi. Chun tin, Pastor pa le, Women Chairperson ni kan tin, Chun chun a, tuchung program ho i ho, jouse, adi a souvenir hi, mun chom a kibuipi sah talou. Laiya souvenir committee, sub committee tin han chai tho ta, ani ko phat nai cha hi long le, amaho pan ei lah ti cha la tuna hi simdoh thei le, ei lah ni cha in amaho pa ti pa tu sei. Chun chun a, pan adi a pan la ti sa, typing to, setting ho, jouse mu ei pu leu, committee sunga, Pa Hungkhothang ahin, chule, Youth Chairman pa, Pa Rinpapa, amani hin, hatah a, thilpui ti set lou ahi, chun, amani chunga kipa, thilpui neocha hilou le, kibol nom in, amani kipa tah a, nanga hung dingin, ti hetsah ding ahi. Amani hung dingin tin chi hi, pastor pi in, staff pastor pa in, pi in, chule tu chunga souvenir committee ho se lim te lau te. Chu hung dingin, Reverend Gomin mai hung dingin tin. Pa, Hung kigo cheng hi souvenir committee hung ding kit a ahi. Hiphat lou i vet le, kholou te hung kei tan, thusei thei lou toh e, chok jing, ipi lou, ipi lou, ka bol jouse, ka toh jouse hi, ka first time ngan le ahi in, ima experience ka nei nai poi, hichun, bol thiam toh thiam suk in, ama le, ngaidam, Pathen mina ngaidam nei chan ding, hung tauvin ahi, kei phat chan chu tante. Ka sung dina ka tin. Upa Walthang, deisah tah a kona kisungpi na jeh chu ama ECA Finance Chairman ahi lai a, lai. Phone a kihou pan, ECA mun nei teitei hen tia, khu langa, pan a la sia, ECA ni lai ho. In mun ding in chop nau. Apui pantu le lamkai hen ina jal a chu. Ahi ti pa chu ka ga hen sei hen lang. An ne ding dan chu chan themkhat mess lang hon seinom anei jeh in amaho phat kape jep ta ding e. Upa min conduct in phat min pe na hile. Program jong kichai ding dan toh pe panin pa hi. Houbung lamkai hon ngansi bang uvin mess committee hon jong thei toh hung kisu in. Hiche hi pen phat le. Ibonchauva ineh diu hin tin, tuni hin vohsa ahin, bongsa ahin, atam chule dal toh akihon in, hichun hung khom, chimsin. Ineh thei penpen, ineh ding hin tin, chuban ka sei ve nom chu ahile. Me hi athah diu, athah lou diu jong aumin. Hijeh chun ikikan uva, hiche hi athah ham, hiche hi atam ham tia, eima kituh penpen chu ikidoh jing diu ahi ti chu ihetsah le kiti nau hin tin, chule church pastor pan hin lamkai hin tin, lamkai lam ho sei ding chun, church office muna arrangement akibol in, hichea chun church pastor pa makaina a langa, i umkhom diu hin tin, adang sei hi ti vang chun ahile. Ihi theina cheh uva kilah jou uva pat a, hoilai mun kilem ding ham, bou jut louna le, thei theina cheh boncha jeng ding um hi in tin, hinte ti chu, kaman ka seidoh hin tin chule, aban apa ma hi jongle, kibol thu uva jachat lou beh a, tui hi hen lang, ipi hen lang, hijongle, bop thei kijong, kibom lou hin tin, bom lou pa hijongle, abah bah chu. Khanglai ma lou ha koma jong, sei pa, ihi diu, i chu. Kan ga highlight te ka. Le, chaina, akita in, pungkah thum le akeh, thing phet phet, tabang hi program ache lha sot mong mong e ti chu, ga sei in, kei jong, houbung chungchang thu hi kasei nom tama tam ahin, phat in alhin ta, tia chu kasei nom e tai. Le, area pastor pa, Pastor L. Nehou in, kikhen taona le an pu a dinga taona in manpi uvin tin, chu phat chaina ni jong ni tante. Pathen in taona, ngailu sangpen a eingailu uva, kamau eipui uva, achungnung Pakai Pathen. Tuni nikho in kum 10 alhinna, ECA Songja houbung in Christa kisudon ti Colossians bung 2 chang 7 mangcha in decade celebration akimang in Pakai, hiche program boina umlou hel a nei patsah uva, chai thei a nei koi jal uvin, kakipah uvin, nei kipa thu kasei u ahi. Chai thei a nei koi tau toh kilhon in, tua hi Pakai, houbung in, ahukhom jouse le houbung mite hon, nehkhom dingin an hon asem uvin, an hon ho jong nangin naumpi in, tuisa meisa lah a, kisuhkhah umlouvin, hon min thei nakoi uvin, ding le lama jong program kitup tah in chai thei neikoi uvin, naphatna kamu jal u ahi, kipa thu kasei u ahi. Neh dinga hung kigong ho hi, Ani jouse a dinga, tahsa oivanna go ahil, hilouva, damtheina jong kanei uva, chuteng le anekhom jouse in kingailut ve chehna kanei theina diuvin phatthei neiboh peh diuvin neihinna napanpi na diu ahi. Enkong kahin um jou teng ule, inlam cheh kile ding kahiuvin, dama inlam cheh lhung thei dingin nangin neikilesah uvin lang, tuni program kin gon uva, sei ding, sah ding, bol dinga kilom lou kabol khah ho nangin neingaidam uvin lang, thupi banga Christa kisadoh to thei ding le, adeh a houbung mite ho, Pakai khat le khat kingaidam to jing thei ding le, kingailu to jing thei dinga, Jesu Christa lamvei a kalsong jing thei dinga nangin naumpi ding ngaicha in, kataonau ho, kathilbol ijakai ho, jal a kipa thu seiyin, eiu Hingpu Jesu Christa minin napanpina kathum u ahi. Amen.